Kamerami uannut. Sisimiut TV-ata toqqaannartumik aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarina. Kommunalbestyrelsimut qinersinissamut atatillugu, tassa apriilip arfernganni qinersinissamut atatillugu oqallitsitsineq kingulleq Sisimiut TV-ata aaqqissugaa maanna aallakaatinneqalerpoq, aamma YouTubekkut isiginnaarneqarsinnaasoq. Kingusinnerusukkut naalaannguarnerput ajuusaarutigaarput, tassa isaasussat ilai suli utaqqigatsigit. Taakkua utaqqineranni oqaatigilaarsinnaavara Sisimiut TV-ata TV-kanalit tunniartagai ullut kingulliit sila peqqutigalugu ajornartorsiuteqalaarnikuugatta, tassa paraboleqarfimmi imaluunniit paraboli sermingaatsiarsimasoq ippassaanili ippassarlu ajornartorsiutiginikuuarput, kisiannili unnuaq manna kiisami taakku kanalit tamakkerlutik maannakkut nuisimalerput, ajuusaarutigaarpullu, tassa sila taamaakkaangat allatut ajornartumik teknikkikkut akueruteqalaartariaqartaramik. Tassa ualermanna aallakaatitsinissatsinni aallarniutigisussaavagut partiit ilisarititsissutaat namminnerlu kissaateqarnera malillugu makitsineq ingerlannikuuarput. Tulleriiaarneri imaallutik: Atassut siulliussaaq, Inuit Ataqatigiit tulliussaaq, Siumut pingajuussaaq, Demokraatit sisamarissavaat, kingulliussappullu Naleraq. Taavalu oqallinneq naggasilerutsigu tassa sisamanut tanneq sisamat qaangilaarnerani taakkua naggasiinerit aamma peqqikkumaarput mumillugit: Naleraq, Demokraatit, Siumut, Inuit Ataqatigiit kiisalu Atassut. Tassa taamatut tulleriinneqarumaarput. Ualeq mannalu oqallinnissami sammeqqaassavagut nunaqarfinnut politikkeriniarneqartoq partiininngaanniit, tassa taakkua namminneq aamma ilaatigut kissaateqarnera naapertorlugu ualeq manna taanna aallarniutigissavarput. Akunneri marluk ingerlaneranni taannaannarissua samininnaannginnatsigu, taava aamma qinersisartut apeqqutaat kingullermik angumerinngisarpassuatta ilai aamma taakkua ilai apeqqutigitsinniarumaarpagut, tassalu taakku allakkatigut tigoreernikuuagut, taamaammat maannakkut aamma allagaqarnissamut periarfissaqarpallaanngilaq kingullermik angumerinngisarpassuaqarnikuugatta. Taavalu aallartiinnariannguarta makitsinerlu najoqqutarisartoq taanna malillugu. Atassutikkut siulliusussaapput minutsi ataaseq, tassanilu aamma piareersimapput Emilia Olsen aamma Ane Kaspersen, minutsi ataaseq aallartippara takanna. Qujanaq. Atassummi allanngueqataarusullata suleqqinnissatsinnut kissaqarluarluta sassarpugut. Qeqqata Kommuniani inuit arfineq-pingasuuvugut, Sisimiuniit Emilia Olsen aamma Ane Kaspersen. Illuatungiliuttutut pingaartipparput saaffissamik peqalernissaq, suliat sivisuumik akineqarnatik uninngasarnerit pillugit. Pikkoriffiginerusariaqarparput Qeqqata Kommuniani namminersortut suleqatigiinnissaat Qeqqata Kommuniani aningaasat kaaviiaartinnissaat pillugit. Takornariaqarnermi coronap nalaani eqeersimaaffigisariaqarparput aningaasarsiorfissat allat. Ukiuni qulini pilersaarusiortarnissaq Qeqqata Kommuniani pisariaqartipparput ineriartornissaq pillugu. Ilinniarsimanngitsut nunagisaq qimannagu ilinniaqqinnissaat tapersersorparput. Puigussanngilagut ilaqutariit nukittuunik innuttaaqateqarnerput imminullu napatittut, qujaffissaraagut taakkua aamma. Nunaqarfittatsinniittut aamma taavalu inissianut tunngasut. Qujanaq. Minutsi ataaseq. Taava tullinnguupput Inuit Ataqatigiinneersut issiappullu Lone Kreutzmann Titussen aamma Aksel Lund Olsen, minutsilu ataaseq aallartippara takanna. Qujanaq. Qinersisartoq. Ukiuni sisamani kingullerni sullinnissarnut periarfissinnikuugatsigut qujanaq. Sullissinitsinni angusagut inuttut atuagaqarnikut pitsanngoriaatissanut sunniuteqaqataanikuuvugut. Sullissisugut amerlilernerisigut allaffeqarfinni atuarfinnilu meerartatta innarluutillit ajunnginnerusumik atugaqarnissaat qulakkeerniartuarparput sullillugillu. Utoqqartatta ajunnginnerpaamik atugaqarnissaannut suleqataavugut. Piniartut umimmanniarnermut atortuinut eqqussivissamik pilersitsinissamut aningaasaliisitsivugut aalisartut atugaannik siuarsaaqqissaagut. Sulili suliassaqaqaagut. Utoqqaat, angajoqqaarsiat, inuillu innarluutillit sullinneqarnikkut pitsaanerulernissaannut suleqqissaagut. Taakku suli pisariaqartitsimmata. Atuartut assassorissatigut pikkorissut atuarfimmi periarfissaqarnerulernissaat sullisigissavarput. Qujanarlu. Qujanaq. Taava Siumuminngaanneersut aamma piareersimapput Evelyn Frederiksen, sanianiittoq takornalaarakku atorsinngitsuulaarnikuuara. Parnannguaq Jonathansen, Siumumiillu minutsi ataaseq aamma maannakkut aallartilerpara takanna. Qujanaq. Ataqqinartut arnat angutillu qinersisartut qinersingaartussallu. Parnannguamik ateqarpunga, Siumullu tunuliaqutaralu kommunimut nunaqarfinni aqutsisunullu qinigassanngortippunga. Siumumi 18-iulluta kommunimut qinigassanngortippugut. Siumumi angorusupparput Qeqqata Kommuniata innuttai meeqqani utoqqarnut ikioqatigiissumik ataqqeqatigiillutik suleqatigiumaaraatigut. Taakkuami pillugit sassarpugut sullikkusukkatsigit. Sullissiumavugut meerartagut siunissami oqinnerusumik atugaqartikkumallugit aqqutissaaniittut ujaqqat piiassallugit sullississalluta. Ukiuni sisamani suliaqarsimaqaagut isumaqaramalu suli suliassaqarluta inunnik isumaginninnikkut, sanaartornikkut, nunaqarfinni illoqarfinni siammasissumik siuarsaaqataanissamik siunertaqarluta Siumumit sassarpugut nukitta ilissi sinnerlusi atornissaanut piareersimalluta. Qinersilluarisi. Qujanaq. Siumuminngaanniit Parnannguaq Jonathansen, taava Demokraatininngaanniit kisiartaalluni sassartoq kommunimut Erni Olsen, minutsi ataaseq aallartippara takanna. Kommunianut qeqqusaarlunga. Ukiorpanni Demokraatit peqataasimanatik kingumut uteqqipput. Eqqarsarluarlutik qinersiartoruna. Anguniagassatut pingaartitatut oqaaseq Qeqqata Kommunia ineriartortitsigu qulequtarivara. Sukkut talittarfeqarneq, tunitsiveqarneq, inissialiorneq ukiorpassuarni Qeqqata Kommuniata inissialiorneq uninngatissimasara aallarteqqittariaqarpoq. Saniatigullu ineriartortitsinerit soorlu takornariaqarneq, aqqusineqarneq, assigiinngitsut ineriartortitassat amerlaqaat. Taakkuupput pingaartitatut suleqataaffigerusutakka. Neriullunga eqqarsarluarlutit taasiartorumaartutit. Aprilip arfernganni qinersilluarisi. Erni Olsen, Demokraatininngaanniit kingulliulluni taamatut minutsi ataaseq atorlugu saqqummiivoq. Kingulliusussaapput Naleraq utoqqatserpunga. Aamma tassani piareersimapput Paneeraq Olsen aamma Steffen Johansen, minutsi ataaseq aallartippara takanna. Aap, qujanaq. Qinersisartut illit ataqqinartoq. Illit sinnerlutit kommunalbestyrelsimi sassarpugut qulingiluaalluta Qeqqata Kommuniani piumassuseqarluta sulerusussuseqarluta allanngueqataarusullutalu. Suliniutissatta ilagivaat aaqqissuussaaneq nutaaq inuiaqatigiit ingerlaassaanut tulluuttoq allaffissornikkut aaqqissuutissallugu atuarfinnut eqqutissallugit, socialrådgiverit, psykologit, psykoterapeutit, katsorsaasut, pædagogillu sullitassagut amerlasuut tassaniimmata. Sullitassatta ilaat aamma utoqqarnut politikki nutaaq, meeqqanut politikki nutaaq, tamakkua suleqataaffeerusullugit sassarpugut. Illit ataqqinartoq pillutit sassaratta ullumikkut oqallinnissatsinnut qilanaarpugut. Qujanaq. Qujanaq, Naleqqaminngaanniit Paneeraq Olsen. Aallarniininni oqaatigitsiarpara matumani oqallinnermi nunaqarfiit aallarniutigalugit sammissagigut, tassa taanna partiit aamma kissaateqarfiginikuummassuk. Taakkununngalu tassa apeqqutigissavara, apeqqutigitinnagu oqaatigilaassavara tassa tamarmik qineqqusaarnermi ilisaritikkamik oqallikkamik nunaqarfiit suliniuteqarfiginiarlugit assigiinngitsorpassuartigut aamma taakkartuiffiginikuuaat. Taavalu apeqqutigerusuppara tamanut sutigununa aammalu ukiuni tulliuttuni sisamani nunaqarfinnut tunngatillugu suliassat sorliit pingaarnersiorlugit suliariniartariaqarisi partiiarsi sinnerlugu. Nappaasussanik allattuilaassaanga, aap, Evelynni siulliuvoq, taava Paneeraq, Parnannguaq, taava Emilia, allattueqqissaanga aallartilaarlugit. Evelynni Siumuminngaanniit, Siumup suunukua ukiuni tulliuttuni pingaarnersiuinissamini nunaqarfinnut tunngatillugu suliariniarai? Aap, qujanaq apeqqummut. Aamma nunaqarfinni ineriartorneq pisariaqarpoq. Siumumillu ilaatigut ullumikkut ajornartorsiutigisagut tassalu inissaaleriartorneq. Taanna akiorniarlugu aningaasaliinerit 11 millioner Atammimi siulliulluni inissialiornissaq, tassa inuusuttunut inissiat aammalu Kangerlussuarmi utoqqarnut inissiat, taakkua utoqqarnik atorneqassanngippata aamma allatut aaqqiivigineqarsinnaasut, tamakkuupput ilaatigut suliariniakkagut aammalu piniartunut quit piniutaasiviit tamakkua pilersiortornissaat nunaqarfinni pitsanngorsaatitut sulissutiginiarpagut. Nunaqarfiit arfinillit kommunitsinni nunaqarfiupput. Taakkunani arlaatigut pingaarnersiuiffigisassani eqqarsaateqarpisi? Tassa pingaarnersiuiffigisassatsinni uani qinigaaffimmi qaangiutilersumi atuarfeqarnikkut Kangaamiuni aningaasat 30 millionit immikkoortinnikuuagut atuarfeqarnikkut meeqqeriveqarnikkut pitsanngorsaanissaat nutarterinissallu ingerlappagut. Taava Kangaamiormiut kissaatai aamma aallaavigalugit. Taakkua pisariaqarmat nutarterneqarnissaat nunaqarfiit sinnerini atuarfeqarnikkut nutarterinerit ingerlanikuupput, taannalu kisinngorutippajaarnikuuarput kiisalu Kilaaseeqqat Atuarfia. Taava Naleqqaminngaanniit Paneeraq Olsen tullinnguuppoq apeqqutigisannut, qanormitaava Naleraq akissutissaqarpa? Tassa Naleqqap pingaartittorujussuuaa nunaqarfinni inuunermi aamma illoqarfimmiusutulli aamma atugaqarnissaat. Tassa assigiimmik atugaqarnissaq tassani eqqarsaatigineqarpoq. Inissiat siusinnerusukkut ukiut arlallit matuma siornatigut nammineerluni illuliat illuliorniaraanni periarfissaanikuuvoq aallarniummut kommunit qanoruna atukkiisinnaalluni. Naleqqaminngaanniit angorussupparput taassuma illuliorniarnermi, nammineq illuliorniarnermi periarfissatut eqquteqqinneqartariaqartoq peqqutigerpiarlugu massakkut illut sananeqartartut kommunit sanatittagai assersuutigalugu illoq 2100 nalinginnaasumik akissarsiaqarluni kisimiittuullunilu nunaqarfimmi akissaqartinngilaat. Atorfillit kisimik akissaqartippaat aammalu atorfilik kisimiittoq aamma akissaqartinngilaa. Taamaattumik inissiat taakkua eqquteqqinnissaat imaattoq attartorsinnaaneq pingaartittorujussuuarput. Taassuma saniatigut aamma tunitsiviit, tunitsiveqarneri imaattoq ukkanneqarnissaat Naleqqaminngaanniit pingaartilluinnaqqissaarparput. Aammalu utoqqarnut inissiat, aammalu inuusuttunut inissiat taakkua, kiisalu aamma timersornikkut periarfissat taakkua imaat ukkanneqarnissaat Naleqqaminngaanniit sulissutiginiakkatta ilagivaat. Qujanaq. Taava Siumuminngaanniit Parnannguaq Jonathansen, Sarfannguaninngaanneerputit immaqa. Qanormitaava apeqqummut illit akissutissaqarpit? Apeqqummut qujanaq. Uani Evelyn eqqaanngitsuugai, eqqaalaarusuppakka siullermik nunaqarfinni ineriartorneq aamma massakkut aallartisarpoq. Aamma ingerlateqqinnissaa taassuma suliniutigiuassavarput. Sarfannguani haaleeraliorneq ingerlanneqarpoq. Aammalu Kangaamiuni Aqqusinergup iliveqarfiup tungaanoortup aaqqissuunnissaa aammalu kuuffissuit nunaqarfinni pilersikkiartuaarneqarnissaat tulleriiaarinikkut taakkua aamma anguniarlutigit. Aamma angorusutatta ilagivaat nunaqarfinni aqutsisut aningaasat aqutaasa qaffaaffigineqarnissaannut misissuinissat taakkua ingerlanneqarnissaannut aamma suleqataarusuppugut. Qujanaq. Qujanaq. Taava Atassuminngaanniit Emilia Olsen apeqqummut qanormitaava Atassut akissutissaqarpa? Ukiuni sisamani suliffissaqartitsiniarneq Atassumminngaanniit annertuumik eqqartuiffigisimavarput. Tassa pingaaruteqartoq siullermik namminersortunngorsaaneq. Soorlu eqqaaveqarnikkut allatulli kommunip tigummiaanik ingerlanneqartariaqarpoq. Tunitsiveqarneq ukioq kaajallallugu aamma sapinngisamik namminersortunngorsaasinnaanikutta tunitsiveqarnikkut taanna ajunngilluinnarsinnaavoq. Taava puisit neqai assigiinngitsullu igiinnartakkat qanoruna Qeqqata Kommuniani sulissutiginiarigut soorlu igiinnarnagit qanoq atorluarneqarsinnaappat aningaasarsiutigalugit. Taavalu aamma nunaqarfinni aqutsisut pingaaruteqarpoq kommunalbestyrelsimut akuulluaqqilernissaat tamarmik siulittaasuinnaq kisimi akuunani kisianni tamarmik qinikkat. Taamaalilluni nunaqarfinni, Qeqqata Kommuniani nunaqarfinni siammasissumik anguniagaat aamma pingaarutilimmik malinnaaffigilissagatsigit. Aamma illut akisuallaarneri Atassuminngaanniit apeqqutiginikuuakka kommunalbestyrelsimiinninni ilumoorami akisoorujussuupput tamakku nutaat. Taamaammat akineqarnikuuvunga kommunalbestyrelsimi akikinnerit illut sanaartorneqarnissaat aamma ujartuiffigineqarumaartut. Assigiinngitsunik eqqartueqatiginikuuvugut aamma nunaqarfimmi aqutsisut akisussaaffimmi annertuumik tigusinissaat tassalu aningaasat aqunneqartussat qaffanneqarnissaat isumaqatigaakka Siumukkunninngaanniit Parnannguaq oqarnera. Aningaasat qaffanneqarnissaannik misissuisoqartariaqarput taakkununngalu aamma mandtiimi soorlu juullilernerani nalliuttoqalernerani sulisitsisarneq amigaatigineqalernikuuvoq taamaammat tamakku uteqqittariaqarput nunaqarfinni pingaarutillit suliffissaqartitsiniarnerlu eqqarsaatigalugu. Qujanaq. Taava Naleqqaminngaanniit Steffen Johansen tullinnguuppoq. Paneeqqap oqaatigereerigaasa saniatigut qanormitaava illit oqaasissaqarpit apeqqummut? Yes, qujanarujussuaq. Nunaqarfinni upalungaarsimaneq annertusarneqartariaqarpoq. Imeqarneq nunaqarfinni iluarsiivigineqartariaqarpoq ila nunaqarfiit ilarpassui immaminngaanniit aamma pilersorneqarmata taanna aamma iluarsiivigineqartariaqarpoq. Nunaqarfinni aamma aalisartut piniartut passussivii taakkua aamma nutarsagassangaatsiaapput ila aamma peqanngillalluunniit taamaattumik aamma uagut Naleqqami taanna sulissutigissavarput. Aammalu arsaattarfiit perorsaqqineqarnissaat Naleqqamiit uagut sulissutigissavarput tassa nalunngilatsitut tamaani soorlu Sarfannguarmiut Itillermiullu aasakkut persuarsiutigisaminnik unammersuartarput taamaattumik tapersiinerusariaqarpugut kommuniminngaanniit. Nunaqarfinni inissiat tupinnaannartumik aamma akisoorujorujussuupput assersuutigiinnarlugu maani marlunnik sinittarfilik 6500-oqaruni nunaqarfinni Kangerlussuarmi paasisara 9500-oqarpoq tamanna akuersaarneqarsinnaanngilaq. Pikialaartitsiviit nunaqarfinni pikialaartitsinermut assigisaanillu aningaasaliissutaasartut 220-inik 420-inik qineqqusaarutigaarput aamma uagut Naleqqaminngaanniit. Taavalu naggasiutigut aamma oqaatigissavara neriuppunga massakkut tusaasinnaasara malillugu nunaqarfinni aqutsisut suleqatigilluarneqarusupput. Neriuppunga kiisami tamanna piviusunngortinneqassasoq qineqqusaarutigineqartuaannarsinnaanngilarmi, taakkua neriorsorneqarlutik. Neriuppunga piviusunngortinneqassasoq taama Naleqqami taanna taama oqaatigivara. Qujanaq. Qujanaq. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit tullinnguuppoq Aksel Lund Olsen. Inuit Ataqatigiit aamma taakku qanormitaava apeqqummut ilassutissaqarpat? Tassa Qeqqata Kommunia aamma nunaqarfinni ineriartortoq ornikkuminartoq ataatsimoorfiusoq ineriartortikkusupparput. Nunaqarfinni aqutsisut annertunerusumik oqartussaaffeqalernissaat anguniarparput. Umiarsualiveqarfiit, umiarsualiveqarneq eqqarsaatigalugu piffinni tamani Atammimmiit Sisimiut tikillugu tamaviisa ilungersuutigissavagut iluarsartuunneqarnissaat namminersornerullutik oqartussat suleqatigilluinnarlugit. Aap, Kangaamiuni iliveqarfiup nutaap aqqusinissaata Taassuma aningaasaliiffigineqarneranut qatigut aamma taanna naammassiniarnissaa ilungersuutigissavarput. Siunissamullu pilersaarusiortumik kuuffiit erngup aqqutai nunaqarfinni pilersaarusiassaq taanna ilungersuutigalugu naammassivinnissaa, tassami erngup aqqutai taakkua pingaartorujussuupput aammalu peqqinnissamut eqqarsaatigalugu erngup aqqutai pitsanngorsaaffeerusuppagut aammalu soorunami siunissami ukiuni tulliuttuni 2030 tungaanut anguniakkat anartarfiit aamma kuuinnartut tamakkua aaqqiiviginiarnissaat sulissutigissavagut. Nunaqarfinni qatserisartut aamma atugarisaat taakkua pitsanngorsaaffigilugillu ilungersuutigalugit aaqqissuuffiginiarsarissavagut atortutigut allarpassuatigullu. Una Demokraatininngaanniit Erni Olsen, tullinnguuppoq. Demokraatit apeqqummut qanormitaava akissutissaqarpat? Demokraatininngaanniit suleqataaffigierusuppagut tunitsiveqarnerit, soorlu Atassutikkut eqqaasaa uanga aamma siusinnerusukkut eqqaanikuusakka puisit amii, ila nunatsinni Great Greenland ukiut tamarluinnaasa amminik amigaateqartuaannartut, suaartartuaannartut, allamullu pisiniartariaqartarluni. Sooruna nunatta naammassinnaanngikkaa siusinnerusukkut eqaallisaanikuugaluarput, kisianni tamakkua tammakaqqinnikuupput amminik tigoraasut ikileqqillutik. Isumaqarpunga inerisaaqqittaraqartugut taakkununnga annertuumik Qeqqata Kommunianiit. Taavalu puttasut aamma tassami umiatsiaaraatillit amerliartorput. Inuinnaalluunniit aamma peqaleriartorput. Ila. Soorlu Sarfannguaniikkaangat tattoqillutik taqqamaniittarpugut naatsumik oqaatigalugu. Imaluunniit itillit aamma inoqarluartillugu taamaattarput. Tassa uanga anguniarpara tassa Qeqqata Kommunia ataasiusoq. Tassa nunaqarfiit tamaasa ilanngullugit. Illoqarfiit nunaqarfiillu. Minnerusumik annerusumilluunniit allamik ilaqqissinnaanngilara, kisianni suli tamaat Qeqqata Kommunia ataasiusoq suleqataaffigierusuppunga. Qujanaq. Taava Siumuminngaanniit tullinnguuppoq Poul Olsen. Takanna. Qujanaq, tassa nuannersorujussuuvoq aamma partiini allaninngaanniit eqqartorneqarmat qatseriartoqarnerup upalungaarsimanerup nunaqarfitsinni aamma piorsarnissaa. Tassami Qeqqata Kommunia ukiumut massakkut immikkut 1,6 millioninik aningaasaliisarpoq ilinniartitaaneq eqqarsaatigalugu. Tassanilu massakkut nunaqarfimmiortarpassuagut qatserisartut massakkut ilinniartitaanikkut pitsassuarmik ingerlapput, pujorsiortut amerliartorput. Taavalu atortunut eqqarsaatigalugu siornaak 1 millioninik immikkut aamma kommuni aningaasaliivoq, tassani nunaqarfiit tamarmik 200.000 tikillugit atortunik nutaanik pisaartornikuupput, taannali uniffiginagu aamma taassuma piorsaqqinnissaq Siumuminngaanniit taanna ilungersuutigalugu suliarissavarput. Tullinnguuttorli uaniippoq nunaqarfinni qatserisarfiit, tassa qatserutinut inissiisarfiit taakkua pitsaanerusumik illutalernissaat, tassani nutaanik ullutsinni naleqquttunik taavalu atortunik pigisatsinnik inissiiviulluarsinnaasut qatserisartullu ataatsimoorfigisinnaasaat taakkua tullinnguupput piareersarfigissallugit pilersaarusiussallugit taavalu aningaasaliiffigissallugit taannalu tassanilu Siumut aamma siuttuunissaminut piareersimavoq. Qujanaq. Taava Juliane Enoksen Inuit Ataqatigiinninngaanniit tullinnguuppoq, tulliujumaarpoq Aani Kaspersen Atassuminngaanniit. Juliane, takanna. Qujanaq, uani qinigaaffimmi tassa angusaqareerpugut Inuit Ataqatigiinninngaanniit sulissutigisatsinnut. Assersuutitut taaginnarsinnaavara Kangerlussuarmi piniartunut atortuinut eqqussivissamik pilersitsigatta, aningaasaliisitsigatta imaak. Taava nunaqarfinni allani aamma piniariat aamma Maniitsormiut atorsinnaasaat. Tassa nunaqarfinni siuarsaatissanik assigiinngitsunik Inuit Ataqatigiinninngaanniit imatut qineqqusaarutigeqarpugut. Nunaqarfinni aqutsisut aqqutigalugit, taavalu ataatsimiititaliat siulittaasui aamma peqatigalugit, siuarsaatissanik assigiinngitsunik ineriartortitsinissamik ingerlaavartitsisoqassasoq. Una eqqarsaatigaarput aamma tunitsivinnik suli pioreerinngitsunik immaqa nammineq pigerigaannik inerisaaqqinnissaq aningaasaliissutsinik arlaannik eqqartueqqittariaqarpasikkatta. Taava aamma nunaqarfinni tamani angalanitsinni uani kommunalbestyrelse ataatsimi ilaasortaatitaasut tamarmik takuaat nunaqarfittatta tatsinni aalisartunut piniartunut eqqussivissaq qanoq ajornartorsiutaatigisoq taakkua tulleriiaarneqarnissaannik aamma sulissuteqartariaqarpugut, tassami aningaasarsiornikkut aalisartut piniartullu pisariaqartittorujussuummatigit. Taava aningaasaliissutit ataavartut eqqarsaatigalugit utoqqarnut inissianik arlaatigut aningaasaliinikuuvugut, kisianni taamaakkaluartoq angalanitsinni aamma takuagut inuusuttut inissiamik mikisumik pisariaqartitsisut taakkua tulleriiaarinermi atorneqassapput. Upalungaarsimaneq nunaqarfinni tamani illoqarfittulli malinnaanissaannik Inuit Ataqatigiinninngaanniit sulissuteqarniarluta aamma qineqqusaarutitta ilagivaat. Taakku tullinnguuttariaqarput atortorissaarutit eqqarsaatigalugit. Tassunga killikkallalaariarlunga ilaqqissavakka. Taava Atassuminngaanniit Ane Kaspersen tullinnguuppoq, takanna. Qujanaq. Ukua soorlu assersuutigalugit Kangerlussuarmiinnitsinni ila eqqussivissaqannginnerarput, issinnikkaajusarpoq, suna una eqqarsaatigivara soorlu biilileriffiusinnaasut, snescooterinik eqqussiffiusinnaasut, taavalu umiatsianut. Qineqqusaarnitsinni taakku eqqaaneqarmat innuttaasuninngaanniit amigaatigineqartut. Taamaammat taakkua nunaqarfittatsinni aamma eqqumaffigineqarnissaa pisariaqarpoq. Taavalu soorlu ulloq unnuarlukkut nunaqarfinni peqartarpoq suliartuinnartartunik, kisianni uagut Atassumminngaanniit tapersersorparput nammineq soorlu kommunip pigisaanik nunaqarfimmut ulloq unnuarloqalernissaa, taamaalilluni aamma suliffissaqartitsinerit allat pigineqarsinnaammata. Qujan. Qujanaq. Taava nappaaqqittoqarpoq arlalinnik Emilie Olsen siulliulluni nappaaqqinikuuvoq, tulliukkumaarpoq Aksel Lund Olsen, taava pingajuattut Paneeraq Olsen, taavalu Juliane Enoksen. Takanna. Nunaqarfinni angalanitsinni ilaatigut immaqa Sarfannguit eqqaassagaanni qatserisartaarnermi eqqaaneqarnikuuvoq atortukunik tunineqarsimaneq, tassalu qatserisartut atortukui, kisianni paasiniaaninni aamma paasisara atoqqissinnaasut, kisianni atortukunik tunioraanani immaqa pitsaanerussaaq nutaanik pilersuisoqaruni, taamaalilluni siusinnerup qanoruna ukiorpaalunni atasinnaasuni aamma peqarsinnaammata. Taavalu aamma ima sanaluttarneq nunaqarfittagut eqqarsaatigalugit sanalullaqqittorujussuupput assigiinngitsunik assassornermullu tunngasuni turisteqaraangat nammineerlugit qanoq tuniniaasut takusarpakka assorujussuaq meerartaannut allaat sanalunnermut pikkorissorujussuupput assassoriaatsinullu. Aamma timersornikkut siuarsimasoqartorujussuuvoq nunaqarfinni, soorlu bordtennisit, qanoruna kalaallisut pinnguaatit assigiinngitsullu pikkoriffigisorujussuugaat aamma ilisimavakka. Taamaattumik tapersersortariaqarput timersornerup tungaatigut aningaasaliiffigineqartarnissaat nunaqarfimmiut nunaqarfittagut tamaasa eqqarsaatigalugit. Taavalu aamma sanalunnermi, assassornermi, arlaatigut illoqarfitsinnut tikitsilaarlugit immaqa qanoq takusissiaqartilaarlugit nuannertassaqaaq timersornerni eqqarsaatiginnagu siammasissumik eqqarsartaaseq taanna atorlugu. Taamaammat Emilie Olsen una apeqqutigilaarlara tassa aamma partiinut tamanut taanna tullinnguuttumik oqaaseqarfigitinniarsarissavara aningaasarpassuit uani naligiinngitsoornavianngilai tamassi eqqartuinissinni ukuninngalu nunaqarfiit siuarsaavigisariaqarput. Emilia, aningaasanik suminngaanniit pissarsissaagut tamakku akissaqartinniarutsigit? Siusinnerusukkut eqqarsaatigalugu nunaqarfittatsinni eqqarsaatigalugu innuttaasut nammineq aamma nammineq ingerlarusuttorpassuupput. Taamaattumik nammineq ingerlarusunnerminni aamma tapersersugassaraagut, nunaqarfittatta ila nammineersinnaassusaat sorpassuatigut erseqqarittartorujussuuvoq. Kisianni aamma aningaasaliiffigisariaqarpagut, Pinngitsooratik aningaasaliiffigineqartariaqarput soqutigineqarunik, timersornikkut sanalunnikkut allatigullu tapiissutit annertunavianngillat. Taamaammat isumaqarpunga aningaasarpassuarnik oqalunneq nunaqarfimmiut taamatut atorfissaqartitsinerannut aningaasarpassuunavianngitsut. Aamma suleqataarusussuseqartarmata. Tassa namminersortunngorsaaneq, sooruna puisit imaanut igiinnartaraat, neqaat, qanoq tunisassiaqaqqinneqarsinnaappat, ila aningaasanngorlugit aalisakkat pisinnaasagut tamakkulu allat. Pingaarutilerujussuupput tamakku, isumaqarpunga kaaviiaartitsisinnaagaluartut aningaasarpassuarnik tamakkua. Taava Aksel Lund Olsen, aamma nappaaqqinikuuvutit, Inuit Ataqatigiit aningaasanik suminngaanniit aallerniarpit imaluunniit akileraarutininngaanniit aningaasaliinerusoqassava aamma tamakku pilersikkusutat naleqanngitsoornavianngimmata? Kingumut qiviaqqaalaariarutta ukiut kingulliit sisamat suleqatigeeqqissaarluta Siumut Nalerarlu Qeqqata Kommunia tamaat ataatsimut isigisumik aningaasaliiffigineqarnikuupput. Aningaasaliissutillu sanaartornermi decembarip aallartinnerani aningaasat killiffiusut kinguaattooruteqartut Kangerlussuarmut 45 millionit missaanniipput, Sarfannguani 10 millionit sinnilaarlugit, Atammimmi 2 millionit tungaanut, Napasoq 935.000 tungaanut, Kangaamiuni 19 millionit sinnilaarlugit. Taakkualu tassa sanaartornermi kinguaattoorutit angummanniarnissaannut ilungersoqqissaagut suleqatigiilluta tamatta. Taamaammat taakkua kinguaattoorutit naammassineqarnissaat aamma uagut ilungersuutigeqqissaassavagut. Ukualu aamma taarusuppakka aamma nunaqarfinni puttasut aamma ukiut kingullerli aningaasaliiffigineqareersut taakkua aatsaat ukioq manna piviusunngussapput, ukioq kingulleq covid-19 peqqutigalugu kinguaattoornikuummata piffinni amerlanerpaani tassa annertusarneqassapput puttasoqarnitsigut Sisimiuniinnaanngitsoq aamma nunaqarfinni. Pitsaaliuineq taanna aamma annertusartariaqarpoq piffinni tamani. Qujanaq, taava parti, naa, toqaterpunga, Naleqqaminngaanniit Paneeraq Olsen, aningaasat suminngaanniit aaneqassappat nunaqarfinni inerisaaniarnermi piviusunngortikkumasut tamakkua aningaasassaqassappata? Uani pingaartorujussuuvoq inuutissarsiornermut siunnersuisoqatigiit Arctic Circle Businessi, ACB, ulluinnarni taamatut taasagarput Sisimiuni allaffeqarpoq aamma Maniitsumi allaffeqarpoq. Taakkua nunaqarfiliarlutik nunaqarfimmiut peqatigalugit aammalu kommunalbestyrelsimi ilaasoq peqatigalugit nunaqarfinni aqutsisut peqatigalugit pilersaarusiussasut uani nunaqarfimminni suunukua inerisarsinnaasagut piviusorsiortumik imaattoq siunnersuuteqarluni. Assersuutigalugu ila Napasumi namminneq ammaapput imaattoq fabrikkimik, qanoruna. Atammimmi aamma peqarpoq. Aamma ammerisarfeqarput tamarmik. Taavalu aamma assersuutigalugu heliskiilertut Kangaamiuni aamma unnuiartortarput. Tamarmik immikkuullarissumik peqartiterput. Taakkua aallaavigalugit suleqatigiissutigalugit ingammik aamma Sarfannguani ila UNESCO-p eriagisassartaata iluaniittup massakkut sulinerit aallartisarput, takornarissanut sammisunik suliaqarnermi. Arctic Circle Business suleqatigalugu pilersaarusioqatigiittariaqarpoq susassaqartut tamaasa ilagalugit piviusorsiortumik aningaasalersornerit assigisaat pilersaarusiorlugit. Taamaalillugit aamma ineriartortitsinermut nunaqarfinni aamma imminnut pilersuutigalutik aamma imminnut akiliisinnaassuseqartumik ingerlatsisinnaammata kommuni aamma tassuuna peqataasaqareerpoq aamma aningaasaliinikkut. Uanilu aamma pingaartorujussuuvoq qinikkat aammalu sumiiffinni qinikkat nunaqarfinni aqutsisut akunnerannik qanittuaqqamik suleqatigiinnissaq. Qujanaq. Qujanaq. Tassa nappaaqqittut tulleriiaarnerit maannakkut ingerlappagut. Juliane Enoksen nappaaqqinnikugami aamma immaqa aningaasalersuinissamut tunngasunik taakku oqaaseqarfiginiannguatsiarpatit. Qujanarlu. Una siullermik oqaaseqarninni ilanngutinngitsooringa, nunaqarfinni aqutsisuutitagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit qanimut suleqatigilluaqqinnaartaratsigit assersuutitut taaginnarsinnaavara massakkut Sarfannguani timersortarfeera sananeqartoq taanna qanimut suleqatigiinnitsigut piviusunngorpoq. Taamaammat qanimut suleqatigiinnissaq pisariaqartorujussuuvoq Taavalu tullinnguutassat ilagivaat itillit immikkoqqinnaat suli sanaartornikkut tikinneqanngimmat taanna tullinnguullugu ingerlanneqarnissaa. Aningaasanik kaaviiaartitsisinnaassuseq nunaqarfinni tamani qaffassarniarparput. Taamaalilluta aningaasat apeqqutigisatik taakkua aningaasarsiornermut nunaqarfinni inuinullu iluaqutaasussaq pilersinniarlugu. Assersuutitaaginnarsinnaavara Sarfannguani tummerarsualertoqarpat ikaanut periarfissaq kikkut tamarmik atorsinnaaligaat, qineqqusaarnitsinni uani maluginiakkatsinnut ilanngutarput. Taamatut aningaasarsiornerni qaffaariarnissamut siunnersuutit ilagivaat. Uku unali qanimut peqataatitsineq, nunaqarfinni suut angorusuppagut, ataatsimiititaliap siulittaasui peqatigalugit qanoq siuarsaaniarpugut, aammalu aalisarnermut immikkoqqinnaat eqqarsaatigaarput ACP-mi aalisarneq takornarialerisuttullu qaffasissumik atorfinitsitsinissamik suleqateqarniarluta, tassuunaarlugu nunaqarfinni ineriartortitsinissaq annerusoq atuutilersinniaratsigu, kisianni aamma naggataatigut una taarusuppara. UNESCO-qarfinngornikuuvugut, UNESCO-qarfik atorluarlugu siuarsaanissat fondit periarfissarpassuit ammaatiterpaat, soorlu assersuutigiinnarlugu pilersaarutinik siusinnerusumik pilersitsisinnaavugut UNESCO-qarfiunera atorluarlugu, Sarfannguani soorlu assersuutigiinnarlugu erngup nukissiuuteqarnera imaluunniit kuuffinni kuuinnartunik pilersitsinissamut aqqutissiuussinermik siutooqataaffigerusupparput Inuit Ataqatigiinninngaanniit, taamaalilluta aningaasarsiorneq aamma qaffasissoq piusinnaaniassammat. Taava Steffen Johansen Naleqqaminngaanniit aamma aappassaanik tassunga oqaaseqarniarputit, aningaasalersuinissaq suminngaanniit pissava? Yes, tassa Naleqqaminngaanniit isumaqarpugut uagut aamma aningaasalersueriaaseq, immaqa ilaatigut aningaasalersueriaaseq naammakkaluarpoq, kisianni kommunimi qinikkaninngaanniit tamanna pilersaarusiorneqarneraanni, immaqa oqarsinnaavugut pikkorluffigivallaarsimavaa tassani pilersaarusiorneq, tassani piviusunngortinngitsoorneqartartut amerlavallaarujorujorujussuarput. Tassa assersuutigiinnassavara nunaqarfinni upalungaarsimanermut illutaat tamakkua mikisuaraarsuupput, ila matunnguit suami. Taakkua aaqqissuunneqartariaqarput, taakkua aamma atortukunik tuniorartinnerat aamma eqqaaneqareerpoq, ajunnginnerusunik tuniorarneqartariaqarput. Allaallunimi feriuleqanngillalluunniit aali upalungaarsimaneq pingaarnerpaarpaajuniartussaagaluartoq tassa. Taamaakkami aamma isumaqarpunga nunaqarfinni aqutsisut tassani nunaqarfinniinnitsinni oqariartuutaa malillugit nunaqarfinni aqutsisut tusaaneqarsimanngillat, ila oqalupput tusaaneqarsimannginnami tassa kommunimut allatullu aamma qineqqusaaginnarlutik. Taamaakkami nunaqarfinni taamatut siuarsaanissaq isumaqarpunga ataatsimoorfigineqarnerusariaqartoq, Naleqqami aamma tamanna sulissutigissavarput. Assersuutigiinnarlugu aamma 2017-imi kommunimi qineqqusaarnermi Sarfannguani timersortarfia taamani aallartinneqalersoq oqariartuutigineqarpoq, massakkulluunniit suli napparneqarsimanngilaq. Tamakkua pilersaarusiornerit annertunerusumik ingerlattariaqarpugut kommunimi qinikkatut, uagut tamanna suliarissavarput, qujanaq. Tassalu aningaasaliinerusariaqarpusi kommuniminngaanniit. Tassa aningaasaliinerusinnaavugut aamma, kisianni aamma tassa una erseqqissaassutigaara ila pilersaarusiorneq nunaqarfinni piviusunngortinngitsoortartut amerlavallaarujorujussuarput uani pusiatsimik ersittaraluartut kisianni timitaqanngitsut. Taava Atassuminngaanniit napaaqqippoq aamma Emilia Olsen. Utoqqatserpunga, Parnannguaq una ukua kisitsisit aamma amerliartortuaramik allattukkakka imaattoq. Utoqqatserpunga. Parnannguaq Jonathansen. Qujanaq. Uani eqqartorneqartut amerlanerpaat aningaasalersorneqareerput aamma suliat aallartereersut nunaqarfinni aqutsisuni ukiuni kingullerni sisamani suleqataaffigisimavagut aammalu aningaasanik inississuinermi peqataasarnitsinni tamakkua aamma inississorneqareerlutik. Soorlu assersuutigalugu Haali Sarfannguani aallartinneqareerpoq. Aamma Kangaamiuni atuarfimmi pilersaarusiornermi sulisussamik aamma aningaasaliisoqarnikuuvoq, tassani suliaq aallartinneqareerpoq. Aamma eqqaarusuppara Haalimut tunngatillugu Siumuminngaanniit taanna sulissutigineqarnikuummat. Nunaqarfinni ilinniartitaaneq aamma eqqaassagaanni siunissamut pilersaarusiornerit iluatsereernikuusimasut ingerlaqqinnissaat aamma sulissutigissavarput. Aamma eqqaarusupparput uani aningaasanik aallerfiusinnaasut ukiut kaajallallugu ullut 365 nunaqarfiup eqqaani suut piniagassat, piffimmi aalajangersimasumi suut takkuttarneri najoqqutaralugit aningaasarsiorsinnaaneq pilersaarusiorusupparput. Aamma aalisarneq ukioq kaajallallugu ingerlaneq ajormat suut allat piniarnikkut aamma aningaasarsiorfigineqarsinnaanersut misissorluarnissaat taanna aamma Siumuminngaanniit sulissutigerusupparput. Qujanaq. Taavalu tassa aatsaat Emilie Olsen tullinnguuttuni maannakkut pingajussaaleravit, naatsumik. Tassa nunaqarfinni ineriartortitsissaagut qanoq assigiiaarilluta Itillimi timersortarfeeqqamik aningaasat aamma peerneqarnikuupput soorunami tamanna soorunami tamatta ajuusaarutigisinnaarput, neriuppugut ingerlaqqikkumaartut. Sooruna takornarialerisoqanngitsoq nunaqarfitsinni apeqqutigisariaqarparput uagut aamma qineqqusaartunik. Tassa imminnut napatissinnaaneq pingaartorujussuuvoq, nunaqarfitta assigiinngitsorpassuit eqqaminnik nunat pinngortitarlu qanittuararsuuaat. Taamaattumik isumaqarpunga takornarialerineq aamma nunaqarfittatsinnut eqqunneqartariaqartoq. Aammalu nunarujussuaq sorpassuarnik uumasunik pillit nunaqarfittat eqqaani ingerlanneqartarput. Tamakku assigiinngitsut aningaasarsiorfigineqarluarsinnaapput. Minnerunngitsumik aamma aani eqqaareeraa ulloq unnuartut angerlarsimaffiit kommuni taakkua sananiagai. Pinngortitaq qanillugu sananeqartuuppata aatsaat tassa meeqqanik perorsaaviit iluarnerpaarpaat. Taamaalilluni aamma suliffissaartitsinermik aallartitsisoqassagaluarpoq nunaqarfittatsinni. Tassa inerisaaneq aningaasarpassuit atunngikkaluarlugit inuit nammineersinnaaneranik aamma suleqataaneq pingaarutilerujussuuvoq. Utaqqiinnartuunata tamatta kisianni suleqatigiilluta nunami taanna asannittuunerput aamma ingerlallugu pingaaruteqartorujussuuvoq suleqataanikkut ineriartortitsineq. Taamaalilluni aningaasarsiorneq imminut napatinneq aamma pingaartuuvoq. Oqaloreerpoq makku qineqqusaartut imminut napatinnermi kalaallit pissaqatitai atorpaat namminneq, uagut nammineq aamma atorpagut. Taamaammat pingaaruteqartorujussuupput aamma taakku naleqarmata. Qujan. Qujanaq, tupatseqarama. Aap, anersaallalaanngualaarpugut. Takuuk nappaaqqisut arlaqaramik kisianni aamma aatsaat ingittut ukua immaqa akunniliutilaarutsigit Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma inginnikuuvoq Puju Karl-Kristian Olsen. Taakkua aggaatillu sanileriit tulleriillu taakkua oqaaseqassapput, Puju takanna. Nunaqarfiit eqqarsaatigalugit pingaartorujussuuvoq qaammarsagaanikkut ilinniartitaanikkullu aammalu meeqqanik isumaginninnermi suliaqarnermi kinguaattoortinneqannginnissaat. Tassanilu pisariaqarpoq tamakkiineq atorfillit pitsaasunik inissaqartinnissaat. Ilaanni ilinniartitsisut sukkavallaamik taarserattut pisarmata. Pissutigalugu imaattunik inissaqarnikkut pissutsit ajoralugit. Taamaattumik meeqqanik isumaginninnermik ilinniartitaanermik taavalu nunaqarfiit tamarmik qaammarsagaanermi kinguaattunnginnissaat tamatta akisussaaffigisariaqarparput aammalu atortut ullumikkumut naleqquttut akitaanngikkaluarlugilluunniit pinngitsooratik pisariaqartut ilannguttariaqarlugit. Qujanaq, taava sanianiippoq Agathe Fontain. Takanna. Aappi, tassa nunaqarfiit siuarsarniaraanni soorunami nunaqarfimmiut piumassusimik tatiginninnermik erserserfigineqartariaqarput taakkua nammineerlutik aamma piumassuseqarlutik ingerlanissaat. Qinikkatut sulisut aamma taakku piumaffiginissaat. Aqutsisuup siulittaasoq immikkut aningaasarsiaqartarpoq immikkut suliaqassammat. Immikkut annertunerusumik ilamininngaanniit sulissammat, siuarsaassammat, qaammarsaassammat, taavalu aamma pilersaarusiornernut aamma nunaqarfinni qanoruna ineriartortitsinissamik innuttaasut peqatigalugit sulisussaammat. Taakkua aamma qinikkanut piumasaqarneq taanna annertuneq ingerlattariaqarpoq. Soorlu Inuit Ataqatigiinninngaanniit uagut taanna aamma oqaatigisaqattaarparput Arctic Circle Businessimik oqaatigineqartoq nunaqarfiliarusukkaluarpugut kisianni aningaasat amigartut pigatsigit nunaqarfilianngilagut. Nunaqarfiliartariaqarput, taakkuupput inerisaasussat, taakkuupput innuttaasut peqatigalugit sunik nutaanik aallartitsinissamut. Una taavalu kommunalbestyrelsinngortussaq taannaassaaq, nunaqarfinnut takutitsisoq, uummarsaasoq, piumassutsimik tunisisoq, siuarsarniarpugut, peqatigissavassi, tatigivassi, suninnga amigaateqartusi. Taamaakkami taakkua anersaamik piumassutsimik tunisinissaq taanna pingaartorujussuuvoq. Qujanaq. Taava tassa nappaaqqinnikut suli tulleriiaarpagut arfineq-pingajussaanut killippugut Erni Olsen Demokraatininngaanniit suli sisamaapput, taakkua tassa naammatsikkutsigit uninngallatsialaarluta allamut saassaagut. Erni Demokraatininngaanniit, takanna. Steffi, uparuaanerit ikkappallaaqaaq upalungaarsimammut tunngasut misissuilluartariaqarputit nammineerlutit. Uanga nammineerlunga qatsaartuunga peqataaffiginikuuakka inerisaasut ilinniartitaanikkut atortutigut. Ilisimavakka taqqamaniittut tamaasa. Kisianni ilumoortumik ineriartortinneqarput annertuumik. Taanna eqqumaffigissavarsi. Ukkatarineqarput upalungaarsimanermut pisortaninngaanniit annertuumik. Taava nunaqarfinni inooriaaseq qangaaniilli imminut napatittutut ittuupput, ila sapinngisut, pikkorissut. Uagut Demokraatininngaanniit sinaakkutinik pitsaasunik pilersitseqataaffigerusuppagut, taamaalillutik nammineq aamma nammineernerullutik, ineriartornerullutik, periarfissagissaarnerullutik, tapersersorneqarlutik soorunami pisortaninngaanniit sinaakkutinik pitsaasunik uagut Demokraatininngaanniit sorsoqataarusuppagut ineriartortitseqataallugit. Qujanaq. Taava tullinnguulluni nappaanikuuvoq Parnannguaq Jonathansen, taanna tikitsinnagu Steffen Johansen Ernip oqarfigimmatit paasinialluaqqaartariaqartut, paasinialluarsimanngilatit. Uanga isumaqarpunga ukua pappialat aallaavigalugit kisimi nunaqarfinni pissutsit qanoq ittuunersut ilusilersorneqassasut. Tikillugit alakkartartussaavagut qanoruna iluseqartut, pappialatigut kusanartut, tikillugit kusanaatsut. Taamaammat uanga isumaqarpunga utertiffigisariaqarlutit illit alakkartarniakkit pappialat kisimi misissornagit. Nunaqarfinni assigiinngitsutorpassuarnik kinguaatsaaqarpugut, nunaqarfinni sanaartorneq uninngarup ukiorparparpassuarni. Arctic Circle Businessiluunniit naluaa ilaasa sunaanersoq. Tamakkua misissorneqaqqaartariaqarput. Qujanaq. Aap, taava Siumuminngaanniit Parnannguaq Jonathansen aamma illit nappaaqqinikuuvutit, takanna. Qujanaq. Uani nunaqarfinni innuttaasut piumassuseqarluarlutik aamma ineriartortitseqataapput. Aalisarneq annertuumik nunaqarfinni aamma ingerlanneqarpoq. Takornarialerinikku aamma piareersarnerit ingerlapput. Sarfannguani UNESCO aammalu Itillimi uani takornariaqarnikkut pikkoriffigisaat atorluarneqarput. Aamma nuna torersuusoq taanna takuneqarsinnaasoq aamma alakkarneqartarpoq. Sarfannguani UNESCO-mut ilanngunnikuuvugut, tassanilu assigiinngitsorpassuarnik aamma pilersaarusiorluta taakkualu ingerlateqqinnissaannut periarfissanik aamma suleqataaqqissaagut assigiinngitsunik ammaassinikkut, takornarissannut paasissutissiiviit taakkua pilersaarusiorneqareersut ingerlateqqinnissaat sulissutigissavarput aammalu aalisartut piniartullu aamma takornarialerinermik ingerlatsinissaannut taakkua ingerlannikuuagut aamma inerisaqqinnissaat taakkua periarfissanngorpoq. Aamma nunaqarfimmiut peqataapput sassaalliinissamut takornarissani soorlu tikittoqarpat taava sassaalliinissaminnut inuilimi kursusernerit assigiinngitsut Majoriaq aqqutigalugu ingerlanneqarnikuupput aamma takornarissanik angallassinissamut eqqiluisaarnermullu aamma assigiinngitsunik piniartut ukiuunerani pikkorissartinneqarnikuullutik. Taamaattumik aamma nunaqarfinnut allanut tamakkua siaruarnissaat sulissutigerusuppagut. Qujanaq. Ja, taava saninniippoq Poul Olsen, aamma Siumuminngaanneersoq, nappaaqqinikuugavit, takanna. Yes, qujanaq. Tassa aallaqqaammut eqqaamassavarput Arctic Circle Businessimut isumaqatigiissuteqarnikuuvoq sullissinissamut kommuni, tassa 2 millioninik ukiumut aningaasaliisarpoq. Imaaliinnarlugu annertunerusunik aningaasanik tunisinnaanngilagut, taamaaliussagutta aamma Siumuminngaanniit una oqariartuutigaarput uani qinigaaffimmi nutaami aallartittussami Arctic Circle Businessimi sullissinissamut isumaqatigiissut nutarterneqartariaqarpoq, taamaalilluni aningaasat amerlanerusut taavalu kommunip kissaatai apeqqutaallutik suut oqaloqatigiinnermi taakkua eqqartorneqassapput aningaasat taakkua sullissinissamut isumaqatigiissutit eqqarsaatigalugit. Uani upalungaarsimaneq eqqarsaatigalugu ila sapaatip akunneri arfinillit sanileriippugut. Sapaatip akunneri arfinillit qineqqusaaqatigiippugut. Uaniippunga upalungaarsimanermut pisortaavunga Sisimiuni nunaqarfiinilu. Orniinnariaannaavarsinga aperiartorlunga qanoq ingerlasoqarnersoq. Upalungaarsimanermut atortut pikuinnarnik tunioraffigineqarnerat soorlu aatsaannguaq oqaatigigiga 200 tusindinik nalilinnik nunaqarfiit tamarmik atortutaartarnikuupput. Kisiannili taanna uniffigineq suli pitsaanerusumik ingerlaqqittoqartariaqarpoq. Illutai nutartertariaqarput tullinnguullutik. Taakkua qinigaaffimmi uani ingerlanneqassapput. Taavalu ilinniartitaaneq nunaqarfinni aamma qatserisartunut pitsassuarmik ingerlavoq. Sapinngilagut. Qujanaq. Taava Paneeraq Olsen Naleqqaminngaanniit aamma nappaaqqinikuuvutit, pingajussaalinnguatsiaruit uffami naannerusumik. Una oqaaseqarfigilaarusunnartorujussuuvoq upalungaarsimanermut tunngasoq. Uaguinnaanngilaq oqartoq, partiinnaleraannaanngilaq oqartoq, pikkunaq peqartoq. Namminneq nunaqarfimmiut ima maalapput. Taamaammat ernimut oqartariaqarpunga imaattoq uparuartuisariaqanngilaq eqqortumiguna oqaluttugut. Eqqortumiguna qineqqusaartugut. Pilersaaruteqarpoq aap, tamakkua uagut aamma Naleqqaminngaanniit sulaqataaffigerusoqaagut. Taamaammat aamma qineqqusaarutitta ilaanniit aamma tamakkua sulaqataaffigerusullugit. Ilumoorpoq imaattoq, avatangiisit ajorput, taamaammat ila iluarsissassariaqartugut. Qujanaqaaq qatserisartorpassuit qineqqusaarmata neriunaqaaq aamma imaattoq ilapertuutaassasut aalajangiinniarnermi. Taavalu aamma Arctic Circle Businessimut isumaqatigiissut nammineerluni aamma oqariartorpoq imaattoq, erhvervsplaneqanngilagut, erhvervsplaniliortariaqarpugut piarnerpaamik, tassa ukioq manna naagami. Taava kommunalbestyrelsissap nutaap pinngitsoorani taanna sanarfisariaqarpaa piaartumik, susassaqartut tamaasa peqatigalugit. Nunaqarfinni taanna nappaaninnut tunngasoruna una tikinniarlugu nunaqarfiit peqqissut, inuttai peqqissut, taavalu aamma piumassuseq angisooq pigissappassuk, aamma inunnik sullissineq pitsaanerpaaq aamma pigisariaqarpaat. Asuliinnaanngilaq meeqqat oqaaseqartartuat oqaatigigaa. Nunaqarfinninngaanniit angussat kommunip allaffianut taakkua ernumanartuusut nunaqarfinni meeqqat ilai atugarliungaarmata ila angunneqarput. Taakkualu annerusumik qanoq iliuuseqarfigineqaratik. Naleqqaminngaanniit uagut aaqqissuusseqinnikkut taavalu aamma suleqatigiinnerisigut nunaqarfiit suleqataaffigalugu aaqqiffigeqataanissaa neriorsuutigissavara. Qujanaq. Qujanaq. Taava Anni Kaspersen nappaaqqinnikuuvoq. Tassa aamma nappaaqqittoqaraluarpoq, aammalu nutaamik ingittoqarami. Tassa oqarama, taakkua killilaartussaallugit allamut aamma saattussaagatta. Anni Kaspersen Atassuminngaanniit oqaaseqarfigeqqilinnguatsiarakku taanna naatsumik. Qeqqata, qujanaq, Qeqqata Kommuniani taamaammat allanngueqataarusulluta Atassumminngaanniit sassarpugut. Siulittaasoqartariaqarpoq siammasinnerusumik nunaqarfiit eqqarsaatigalugu qasserparpassuarmi taavami aamma suliarineqanngitsoq, qasserpassuarmi taava tunuartinneqartarpat. Taamaammat pingaaruteqarpoq innuttaasut peqatigalugit, qanimut suleqatigalugit, nunaqarfimmut aqutsisullu peqatigalugit, tassa tamakkua eqqartorneqartartussat. Taamaammat uagut oqaatigiuaannavipparput Atassumminngaanniit ukiuni qulini pingaaruteqarpoq pilersaarusiorfimmik sanasarnissat. Soorlu massakkut Paneeqqap ilaa eqqaavaa unippoq. Taava ukiuni qulini pilersaarusiortoqarsimagaluarpoq uninnani ingerlaannarsimassagaluarpoq. Qineqqusaarfimmillu taakkua tikeqqinneqaratik. Pikkoriffiginerusariaqarpagut taakkua. Taavalu ACP suleqatigineqartariaqarpoq, 2 million tunineqartarsimaguni aamma imaanngitsoq illoqarfimmi kisimi taakku tassaniissassat. Nunaqarfiit aamma Qeqqata Kommunia tamaat eqqarsaatigineqartariaqarpoq. Kalaallisut aamma atserneqarnissaa kissaatiginaraluaqaaq. Qujanaq. Qujanaq. Tassa nappaaqqittoqartaraluarpoq. Naggasiutigissavarput aatsaat maani takugatsigu Morten Siegstad Siumuminngaanniit, Sisimiunut tikilluarit. Illit matumunnga nunaqarfinnut tunngatillugu naggasiuteqassaatit oqallinnermut tassa nunaqarfiit sammigatsigit, takanna. Qujanaq. Pingaaruteqarpoq aamma isigissallugu Qeqqata Kommunia Sisimiut Maniitsoq Sarfannguarlu itillerlu kisimik pinnginnamik. Kisianni aamma nunaqarfeqarpoq Maniitsup eqqaaniittunik, taakkua pingaartorujussuupput, taakkualu ukiut kingulliit upalungaarsimaneq eqqarsaatigalugu pitsaasumik ineriartortitsivigineqarnikuusimanerat misoqatigineqarsinnaanngilaq. Imaanngilaq Sarfannguani taakkua takugassigit taava suna tamarmi ajortoq. Ukiut taakku ingerlanerini pingaartorujussuartut isigineqarnikuuvoq ataatsimoortumik tamarmik Qeqqata Kommunia tamaat isigalugu pitsaasumik Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsi ataatsimoorluni suleqatigiissimanera taanna ingerlanikuuvoq. Taamaammat suleqatigiissutiginiartigu, suleqatigiissutigeqqinniartigu, suleqatigiissutigineqareernikuuvoq, nangeqqissavarput, isumaqarpunga asuli ajortunik qalluisaqattaaginnaajulluni pisoqartariaqanngitsoq, aningaasarpassuit ingerlatilluarneqarnikuupput peqatigiilluni, anguniagaq taanna ineriartortilluartariaqarparput. Qujanaq. Qujanaq. Tassa nappaaqqittoqartaraluarpoq, oqaatigereerpara tassa massakkut allamut aamma saattariaqaratta, kisiannili minutsit tallimat immaqa sinnilaarlugit uninngalaartariaqassagut manna silaannarissalaartariaqarami. Aallarteqqikkutta inuussutissarsiutit namminersorluni inuussutissarsiorneq sammissavarput, ilaatigut maani aamma privatit apeqqutaat taanna aallarniutigiumaaratsigu tassuugunnguaq takkuteqqissaagut. Sisimiut TV-ata toqqaannartumik aallakaatitsinera ullumi arfininngornermi aprilip pingajuani 2021 nangeqqillugu, tassa sisamat qeqqata tungaanut aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Aallarniagatta nunaqarfiit sammineruagut, taava oqarnittut tassa maannakkut qinersisartut aamma apeqqutaat aallaavigalugit taakku maannakkut saqqummiussaqassaagakkit. Kingullermik kommunimut qineqqusaartitsinermi qinersisartut apeqqutaat amerlasoorpassuit angumerinngitsoornikuugatsigit, taamaammat taakkunanngaanniit tigusillunga maannakkut qineqqusaartunut partiinullu apeqquteqassaanga. Tassa maani namminersorluni inuussutissarsiortoq, sanasoq namminersortoq, Hans S. Lennert imatut aamma nassiussaqarnikuuvoq apeqquteqarluni. Teknikkeqarfimmi suleriaatsimi taanna tunngavoq. Uanga nammineq ukiorpaalunni namminersortutut ingerlanikuuvunga, taassumalu siuliani ataatama suli ukiut amerlaneroqisut atugarinikuullugit. Naatsumik oqaatigalugu sooq kalaaliulluni namminersortuuneq aporfissaqarnerujuassava? Amerlanerpaat teknikkeqarfimmi teknikerit sulisartut qallunaajusarput sivikitsuinnarmillu suliartortarlutik, qaqutigullu kalaalersaqalertarlutik. Suliassanut annerusunut minnerusunulluunniit iminneqartarneq assigiinngeqaaq. Kalaalersaqaraangat tassa sulisuni erngertumik uagut suliassatsinnut malunniuttoqartarpoq. Qallunaanik iminneqartarneq aamma ajorneq ajoraluarpoq, kisianni soorlu suliassanut tunngasunik eqqunngitsuliornerannik uparuarneqaraangamik kingunerigajuttarpaa suliakkiissutit qaqutigoortorujussuanngortarlutik. Malunnartorsuarmillu oqaaseqatitik imaluunniit kalaallit uparuaasinnaanngitsut saaffiginerusalersarlugit. Nakkutilliisoqarnermi aamma malunnarluartarpoq oqaaseqatitik suliamikkut uparuagassanut oqinneqarsuarmik qaangiitinneqartartut. Arlalissuarnik uparuartugassanik peqaraluarpunga misissugassaqqissunik, kisianni aana apeqqutiginiagara politikerinngortussanut. Kikkummita periuseq suliassanik agguataarisoqartarnissap eqqunneqarnissaanut suliniuteqarusussinnaappat? Erseqqippaa. Tassa kikkummita periuseq tassa suliassanik agguataarisoqartarnissap eqqunneqarnissaanut suliniuteqarusussinnaappat? Allassimanera malillugu taamatut atuaannarpara. Tassa namminersortoq suliassaqarniartarnerani taanna tunngasumik apeqquteqarpoq. Agathe Fontain siulliulluni nappaavoq Inuit Ataqatigiinniit. Takanna. Tassa namminersortunik ingerlalluartunik Qeqqata Kommuniani peqarnissarput pisariaqartorujorujussuuvoq. Taamaammat aporfiit suulluunniit piiarnissaa pingaaruteqarluni Inuit Ataqatigiinninngaanniit piareersimaqqissaarpugut, suliat taamatut uani ajornartorsiut tikkuarneqartut qaangerniarlugit iliuuseqarnissatsinnik. Isumasioqatigiittoqarsinnaavoq suunukua aporfiusartut taavalu taakku tulleriiaarlugit, taamaammat teknikkeqarfimmi, aamma teknikkeqarfimmiinnaannginnami suleriaaseq una tamarmi allanngortittariaqartoq, eqaannerujussuarmik allaffissornikkut suleriaaseq sanarfineqartariaqarpoq Qeqqata Kommuniani taamatut periusissamik tamanut, soorunami aamma taakkua oqaatigineqartut naamerluinnaq atorsinnaanngillat, taamatut ila immikkoortitsisarnertut isikkoqarput, taamaammat immikkoortitsinermik periuseqanngitsumik sanasariaqarpugut periusissiamik, Hans eqqaasaatut ittumik. Taamaakkami tassuunaqqullugu namminersortut tusaallugillu siuarsaavigisinnaavugut. Qujanaq. Qujanaq. Taava, nauna. Tuaviungaarama qanoq allannerlugu una paatsiveerpara. I, A, I, U, Erni. Uuna naanngitsoorsimagiga Demokraatininngaanniit Erni Olsen. Qanormi- Demokraatini uanga nammineerlunga ilisimagakku tamakku namminersortut oqaloqatigisarnerini, suliffeqarfissuarnut allaat inuiagassinni aamma tamakku atuupput. Uagut una politikeritut sinaakkutit pitsaasut sanarfisariaqarigut Periusissiat qanoq ittut inuiaqatigiit tamanut iluaqutaasussat tassami namminersortut kommunitta nunattalu nappatigivaat. Taamaattut ingerlaavartut pigiinnassagutsigit namminersortut. Sinaakkutit pitsaasut pigisariaqarpagut suliakkiisarnermi sinaakkutit. Qanoq uku isikkoqartinniaruk Qeqqata Kommuniani uanga suleqataaffigigutsuussavara sinaakkutit pitsaasut suliakkiisarnermut tassami. Ippassaaninnguaq oqaloqateqarpunga aamma maani ilisarisimasara sulisitsisoq. Pisortanit sulisitsisoq. Kisianni nammineerluni aamma oqarpoq. Suliffeqarfissuit anginerit nammineq napasinnaapput suli. Mikinerit sorsunnerusariaqarpagut. Suliffeqarfippassuaqarnikuuvoq qanga Sisimiut. Sanasorpassuit, qalipaasorpassuit ila. Massakkut tamakku ikilinikuupput tassa. Immaqa pissutsit tamakku pisuullutik. Imaassinnaavoq. Kisianni uagut politikeritut qinigaagutta sinaakkutit pitsaasut sanarfissagut, peqataaffigissavakka. Erni Olsen, qujanaq. Taava tullinnguup Siumuminngaanniit Morten Siegstad Hans Lennartip apeqqutaanut qanormitaava Siumut akissutissaqarpa? Hansi, qujanaq apeqqutinnut. Aamma ilumoorpoq assigiinngitsutigut aporfissat annertusarput. Uanga aamma namminersortutut ingerlatsinikuugama siornatigut aammalu massakkut nutaamik ingerlatsillunga. Taamakkua misigisarnikuugakkit aqqusaartarnikuuakka. Taamaammat isumaqarpunga pitsaasuussasoq suleriaasissamut malitassanik håndbogimik kommuni allaffiani immikkoortortaqarfinni assigiinngitsuni peqarsinnaaneq taanna aqqutissiuunneqartariaqarpoq isumaginnittoqarfimmi suleriaasissamik aalajangersagaqarpoq tamakkununnga taamatut aaqqissuussanik. Taamaattumillu isumaqarpunga aamma teknikkeqarfimmi aamma taamatut periaasissanik atuagaateqartoqarpat aamma soorunami pissusissamisoortuussasoq suleqatigiinni pitsaasoq aamma tassuunakkut angusinnaavarput qularinngilara aasiit tamatta taasut suleqatigiissutigisinnaagipput ujartortariaqarparput håndbogiliorsinnaanissaq qanoruna iliorutta kikkut qanoq pippata taanna suleriaaseq ingerlanneqarsinnaasoq qanoq ittuussasoq. Qujanaq. Taava Atassumminngaanniit Emilia Olsen tullinnguuppoq Hans Lennartip apeqqutaanut. Qujanaq Hansi apeqqutinnut. Qujanassusia ammariartuaarmata kalaaleqatigut taava namminersortutut ingerlasut sanasuinnaanngitsut allallu aamma namminersortunngorniartut arlallit ilisimavakka ulluni makkunani ilaatigut namminersortutut ingerlarusukkaluarlutik qanoq aporfissaqartitaasut. Tassa taanna ilungersunartorujussuarmik aamma Atassumminngaanniit uagut naammattuukkatta ilagaat. Ilaatigut aamma sanasut naapitagut nammineerlutik inuttut sinissaaleqineq, nujaarunneq, ilungersorneq, ilumut taamatut namminersortut taamatut atugaqartissavagut. Isumaqarpunga agguaassineq suliassanik kommunalbestyrelsip aalajangertariaqalertassagaa, kommunalbestyrelsimut qaqinneqartuaannalertuuppata tassani eqqartuinerit isumaqarpunga allat anginerullutik, allat mikinerullutik taamaaliunneq unikkiartuaassagaluartoq. Tassa siammasissumik kikkut tamarmik namminersortut suliassaqartariaqarput, ila isumaqarpunga taanna pingaartorujussuaq tamatsinni aamma qineqqusaarutigisaqattaarpagut namminersortunngorsaat, namminersortut nunatsinni aningaasat kaaviiaartariaqarput, ingammik Qeqqata Kommuniani aningaasat kaaviiaartittariaqarpagut tamatta taanna illersorlugu. Usornaqaat Iluliarmiut, usoruinnarata kisianni uagut politikeritut aamma suliniutigisariaqarparput Qeqqata Kommunia tassaassasut namminersortunik sapiitsunik sulisoqartariaqartoq. Taamaalluni aningaasat Qeqqata Kommunianut isaaniassammat Hansikkut ukiorpassuit ilisimavagut ataataalu. Taamaattumik isumaqarpunga tapersersuinissarput tassa massakkuusariaqartoq, neriuppungalu tamatta peqatigiittariaqartugut kikkuugaluartut namminersortunngorsaat aamma tapersersortariaqarpagut. Taava Naleqqaminngaanniit Steffen Johansen tullinnguupputit Hans Lennartip apeqqutaanut. Tassa apeqqutinnut siullermik qujanaq. Naleqqap pingaartitaralluinnarpaa aamma ilisarnaatigivaa pisortani imaluunniit akiliisaassuarni arlaanni suliffeqarfissuarni pisortat kalaaliunissaat aamma kalaalinngorsarneqarnissaat, tassa taanna Naleqqap pingaartitarisorujussuuaa. Isumaqarpunga naalakkersuinikkut taavalu kommunimi suleriaatsimi assigiinngitsuni tamakkua suleqatigiissuteqarnerusariaqartut naalakkersuinikkut aamma suliakkiissutigineqartartut tamakkua kommunimut annerpaaq aamma ingerlassinneqartarsinnaanera tamanna aamma pingaaruteqarpoq, tassami kommunimi sulisut tamakkua qanimut suleqatigalugit aamma naluneq ajorpai qanoq suleriaaseq pitsaanerup anguneqarsinnaanersoq. Isumaqarpungalu aamma kommunimi qinikkat aamma naalakkersuinikkut Inatsisartuni sulialinnut aamma piumasaqarsinnaasariaqartut imatut oqaannarani una Inatsisartuni immaqa susinnaanngilarput. Taamatut taanna oqartariaaseq unitsittariaqalerparput. Taava aamma tassunga saniatigut teknikkeqarfimmi pisortakajuit eqqaatsiarmagit taakkua atorfiit assigiinngitsorpassuit qallunaani pisortaqarnerat taakkua aamma ilumoorpoq ilungersunartorujussuartut isigaarput Naleqqaminngaanniit, taanna aamma arlaatigut partiit tamatta isumaqatigiissuteqarluta iliuuseqarfigineqarnissaat neriuuteqarnartorujussuuvoq. Taava ilassutigilaassavara aamma nammineq sanasunngornikuuvunga, sanasutut ilinniartuunikuuvunga, taamanikkut qallunaakujuit amerlasoorujussuupput, massakkut qujanartorujussuarmik aamma kalaallit amerligaluttuinnarput sanasut, aamma neriuppugut taamatut ingerlaannassasoq. Naleqqami suleqataassaagut tamakkua aaqqissuunnissaannut. Qujanaq. Taava Rene Lennart Frederiksen Siumuminngaanniit tullinnguuppoq Hans Lennart apeqqutaanut. Qujanaq. Ilisimaarilluinnaqqissaarpara uanga aamma tamanna. Uanga aamma sanasukkormiuuvunga, ataataga namminersortuuvoq. Hansi aamma ilumooqqeqqeqqissaarpoq. Qallunaat teknikkeqarfimmi sulileraangamik kalaallit suliassaataa unittarput. Isaasalerlugu taama naatsumik oqartoqarsinnaavoq. Taanna assertuussutaasinnaanngilaq, aamma pingaaruteqartut ilagaat oqaatsigut qanoq sakkortutigisumik sakkutut atorsinnaanersut. Aatsaat. Aa. Uku erseqqissaqqiinnarlugu oqaatsigut qanoq pingaaruteqartiginersut, niuernermi aamma inuussutissarsiornermi qanoq pissaaneq tassuuna tigoqqissinnaanerippput, ilumoorpoq aamma misigileraluttuinnarpunga uanga nammineerlunga normu to-juullunga maani nunanni. Taannaana allanngortinniarlugu maani sassartunga. Aamma ilisimatusarnikkut uppernarsineqarnikuuvoq qallunaap qallunaaqatiminut atorfinitsitsinissaa qaninnerusoq. Taanna assortuussutaasinnaanngilaq. Aamma racistiunerunngilaq, qallunaaluarnerunngilaq, kisianni eqqarsarnartoqarpoq tassuunartaatigut. Taamaammat aamma oqallisigiinnarnagu immaqa partiilersuunnaguluunniit pisariaqavissulerpoq massakkut taanna qaqinnissaa oqaatsit atornerulerneqarnissaa inuussutissarsiornikkut. Qujanaq. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit Karl-Kristian Olsen, Pujo. Takanna, Hans Lennart apeqqutaanut. Uagut siunnersuutiginiarparput isumasioqatigiissitsinissaq. Tassa namminersortut assigiinngitsut qanoq atugaqarnerat pillugu aammalu qanoq ililluni akunnerminni suleqatigiissinnaanissaat anguniarlugu. Taamaattumik tassani assersuutigalugu, tassani qulaajarneqarsinnaavoq qanoq atsigisumik kalaallinik sulisoqarnersoq aammalu maani suliffeqarfiit piugaluartut selskabit angisuut tigusigaangamik namminneq aalajangertarpaat kikkut sulisorissanerlugit, allaat kikkut qalissaalersuisuussanersut Danmarkiminngaanniit tikisillugit. Tamakkua allanngortinniarlugit taanna isumasioqatigiinneq siammasissumik tassami isummersornermik kinguneqartariaqarpoq. Qujanaq. Nippoq Nivi Heilmann Efraimsen, mikrofoni qanillaanngualaassavat, tullinnguupputit Hans Lennartip apeqqutigisaanut, takanna. Qujanaq. Oqaatigineqartut isumaqatigisorujussuuakka siulima oqaatigisaat. Massakkut piffissanngorpoq uagut kalaallit tamakkuninnga ukiorparpassuit taanna Hansi apeqqutaa eqqartorneqartartoq nalunngilara. Taava massakkut piffissanngorpoq uagut kalaallit akisussaaffimmik tigusilluta oqarsinnaasariaqartugut uagut kalaallit nunatsinni oqartussaanerpaajuvugut, Rene oqaatigisaa taanna normu 2-inerput naammaleqaaq. Immaqaluunniit taamak oqaatsit sakkortuut, piumaffiginninnerit, sinaakkusiinerit, pisortat suliffeqarfiutaanik suliakkiinermi misissueqqissaarnerit aallartittariaqarput. Taama misigisussaanngilagut uagut nunatsinni. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit anguniarparput kalaaleq nunamini salliutinneqarluni inuussasoq. Tamatta partiit taanna aamma nalunngilara anguniaripput. Kisianni oqarsinnaasariaqarpugut taassuma qununata, oqarsinnaasariaqarpugut nerrivimmilluunniit tilluilluta, uagut tamanna akuerinngilarput, taamaammat suleqatigiittariaqarpugut, pikkoriffiginequsariaqarparput kalaallit. Taamatut suliffeqarfinni suliffeqarfiit mikinerit ipisinneqarniartutut pineqaraangata nikussaartariaqarpugut, uagut nuna nunarput, uagut aqussavarput, ikioqatigeeqqissaartariaqarpugut, aamma uanga qallunaaluanngilanga ataatsimilluunniit, kisianni tamakku pissutsit akuersaanngilakka. Qujanaq. Taava Siumuminngaanniit Søren Alaufesen tullinnguuppoq Hans Lennartip apeqqutigisaanut. Politikkikkut aalajangertoqartariaqarpoq. Inuiaqatigiit akornatsinni kalaaleqatigut sullissinermi salliutinneqarnissaat. Taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Taamaattumik taanna isumaqarpunga politikkikkut una taanna aalajangernissaq tassani pingaaruteqartoq. Aammalu taassuma saniatigut nalunngilarput suliorumannittussarsuussineq ingerlanneqartarpoq. Uagullu Siumuminngaanniit eqqartukkatta ilagivaat taamatut suliorumannittussarsuussinermi pinngitsoorani aamma praktikkertoqarnissaq. Taanna pingaaruteqartoq taamaalilluni aamma kalaaleqatigut ilinniarnikkut qaffassaaqataasut aqqutissiuussinnaaqqullugu. Taavalu taassuma aamma saniatigut eqqarusutara tassaavoq aamma eqqartugarput ila innuttaasuninngaanniit saaffiginnissutigineqartarpoq ilaatigut teknikeqarfimmut saaffiginnikkaanni piffissaq sivisoorujussuaq atorneqartarpoq. Taanna uagut Siumuminngaanniit anikilissaaffigerusupparput qanoq iliuuseqarfigalugu taamaattumik uani qinigaaffimmi tullermi taamatut saaffiginnittariaaseq allanngortinneqarnissaa sukkanerusumillu sullinneqarnerup ingerlalernissaa anguniarusukkipput. Taava Mads Mathiesen Naleqqaminngaanniit Hans Lennartip apeqqutaanut aamma akissuteqassaaq. Maluginiartakkakka aamma annertoorujussuarmik takusarpakka imaat teknikeqarfiup tungaatigut qallunaarpassuit paarlakaajaattut. Ajuusaarnaraluarpoq kalaallit ikkusimannginnerit taakkunani aamma imaanngitsoq qallunaaluartoqarneq taanna pineqanngilaq. Kisianni nunaqavissup nalunnginneruaa suut suliarissallugit. Taassuma isumaqarpunga suliassat annertoorujussuit tigusariaqaraluarai. Tassami nunaqavissup nalunnginneruai suut inississallugit. Taakkua neriunartorujussuuvoq qinigaaffiup tulliani taakkua iluarsineqarnissaat. Tassami nunaqavissoq akisussaasuusariaqarpoq annertoorujussuarmik, tassuunartaatigut aamma neriuutiginarpoq taakkua iluamik aallunneqarluarumaartut. Aamma soorunami Naleqqaminngaanniit taakkua sulissutigiumaarpagut aamma neriuuteqartorujussuuvugut. Qujanaq. Taava Atassumminngaanniit Ane Kaspersen. Hans Lennartip apeqqutaanut. Hans, qujanaq apeqquternut. Tassa ilisimasaqarpunga namminersortut tooreersut atorumaneqanngitsut allaat piviusuuvoq. Aali Qeqqata Kommuniani. Teknikeqarfimmi susoqartoruna. Ila qinikkatut qanoq eqqumaffigisariaqarpagut tamakkua. Taamaammat sassartugut Atassumminngaanniit allanngueqataarusulluta taamaattut naammagiinnarnagit allanngueqataarusuppugut. Ilumoorsinnaanngilaq allatut ajornaqaaq utoqqatserpunga sinnerlugit. Taama oqaannarusuppungaluunniit. Qanoq innuttaaqataasutut oqalunniannguaqaagut imaattoq namminersortunik namminersortunngorsaaniarta, taava qasserpassuit tusaamavagut taamatut ingerlasut. Taamaammat ilumut partiilersornataluunniit taanna teknikerfiup aqussinnaanngippagu allanngueqataarusuppugut uagut kommunalbestyrelsimi tamakkua eqqartorneqarsinnaanissaannut. Ilumoorsinnaanngillat tamakku piviusut taamatut ittut. Qujanaq. Taava Lone Kreutzmann Titussen Inuit Ataqatigiinninngaanniit tassa arlalinnik nappaaqqittoqaraluarpoq. Kisianni tassa tamarmik erseqqissumik akissuteqarfigiorpaat iliuuseqarfigisariaqartoq taanna taamatut pissusilersortarneq suliassaqartitsiniartarneq eqqarsaatigalugu. Lone Kreutzmann Titussen takanna. Qujanaq. Hansi qujanarlu apeqqutinnut. Siullermik qujarusuppunga sulisunut, sapinngisartik tamaat sulisut, atugassarititaasut atorlugit sulisunut, qujanaq sullissigassi. Nalunngilara atugassarititaasut ilaatigut allaffissornerup isikkuatigut aaqqissuussaaneratigut unamminartortaqartut, aamma taakkuupput uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit suliffeqarfinnut qineqqusaarnitsinni eqqaasagut. Ilaatigut eqqaavarput teknikkeqarfik amileriarnertut inissisimasartoq, ilaatigut sanaartugassanik pilersaarutinut kinguaattoortitsisarnera peqqutigalugu Inuit Ataqatigiinninngaanniit takorluugaqaarput illikarlugu Qeqqata City Developmentitut ittumik peqarnissaa, taamaasilluni sanaartugassat angisuut pilersaarusiorneri, qanimut pineqartut peqatigalugit qanimut suleqatigiinneq assigiinngitsunillu siunissamut pilersaarneq taavalu sanaartornermi nakkutilliineq ingerlanneqassasoq. Taassuma saniatigut soorunalimi aamma ilama eqqaariigaattulli namminersortut assigiinngitsorpassuit atorneqartussaapput. Sanaartornerinnaanngilaq immaqaluunniit qalissialerinerinnaanngilaq, kisianni-una namminersortuuneq suna, suna namminersoriasiua assigiinngitsorpassuupput, taamaattumik teknikkeqarfik taamaallaat isiginagu atorluaanissaq Qeqqata Kommuniata sulissutigissavaa. Qujanaq. Qujanaq. Tassa oqarnittut nappaaqqittoqartaraluarpoq arlalinnik, kisianni tassa erseqqissumik akissuteqarfigineqarpoq, toqqaannartumik neriorsuutigineqarunanngikkaluartoq Hansip apeqqutigisaa tassa aperimmat suliassanik agguataarisarnerup eqqunneqarnissaanut kikkut suliniuteqarusunnersut, kisianni tassa iliuuseqarusuttut tusaasinnaavagut. Taava qasissutigeqqilaassavara qeqqa, sisamat qeqqa naammassisussaagatta taavalu tanni sisamat qaangiutilaarpat naggasiitikkumaaratsigit. Qinersisartut apeqquteqarmata taamanikkut aamma angumerinngitsuukkatta ilagivaat Akisooq L. Frederiksenip apeqqutigiumasaa qineqqusaartunut tamanut apeqqut. Kikkummita anguniarusuppaat meeqqat inuusuttuaqqallu ornittagassaannik nutaamik pilersitserusullutik? Uani eqqartorpara sukisaarsaartarfik Sukorsit, tassa Nalunnguarfiup Atuarfianiittoq. Nutaanngilinikuuvoq ukiuuneranilu natia nillertorujussuusarpoq, sulisunut sullitanullu peqqinnanngilaq. Tassa Akisooq L. Frederiksen taamatut apeqquteqarpoq. Aamma oqaatigisinnaavara Gustav Mathiassen aamma taamatut assingusumik apeqqummik nassiussaqarsimammat. Tassunga apeqqummut nappaasoq siulleq Mads Mathiassen, qanormitaava akissutissaqarpa Naleraq? Uagut Naleqqaminngaanniit sulissutigiumavarput nutaamik illuliortoqarnissaa. Tassami ukua inuusuttut annertoorujussuarmik susassaqartitsiniarnerat tamaani annikitsuararsuup nalunngilarput. Taamaammat killormorluinnaq ingerlasoqarpoq. Uagut una pilersitseqataarusunninni uanga ilaarusuppunga inuusuttut nammineq ataatsimoorlutik illussaminnik peqarlutik isumaqatigiissiorlutik suut anguniarnerlugit taakkua nammineq isumasioqatigiillutik ingerlanissaat. Taava nammineq nalussanngilaa qanoq arlaannik isumaqatigiissiorlutik pisinnaallutik, taanna inuusuttunut isumaqarpunga ulluarneqarsinnaagaluartoq. Taamaalilluni pisassaqarniarnerit annertoorujussuarmik ingerlanneqarneq isumaqatigiissiorneq qanoq isumaqatigiissioqatigiinnermi annertoorujussuarmik taakkua pineqarsinnaagaluarput. Tassa allannikuuakka Erni, Nivi, Emilia, René, Lona, Steffen, minitaqarpunga tulleriiaarninni. Okay. Yes, taava Demokraatininngaanniit Erni Olsen tulliuppoq. Qanormitaava akisuup apeqqutaanut Demokraatit akissutissaqarpat? Ukiuni kingullerni maluginiarnikuuara aamma illoqarfitsinni imaluunniit Qeqqata Kommuniani sammisassaqartitsinerni inuusuttuaqqani aamma annikilliartortoq. Suleqataaffigerusussavara assut tamakkua susassaqarfiit, sukisaarsartarfiit, inuusuttuaranitsinni ila aallunneqarluartut taamaattunik pilersitseqataaffigerusullugu sinaakkutini pitsaasunik sanarfeqataassaaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Nivi Heilmann Efraimsen tullinnguuppoq, qanormitaava akisuumut akissutissaqarpat Inuit Ataqatigiit? Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit anguniarparput meeqqat inuusuttuaqqallu ornittagaat nukittuut Qeqqata Kommunia tamakkerlugu. Tassani pinngortitamik atuineq kulturitsinnillu atuineq assorujussuaq taakkua ukkanneqarnissaat, taakkua nukittorsarneqarnissaat anguniarparput. Unalu Sukorsinut tunngatillugu Qeqqata Kommunia tamaat isigalugu qiviaqqinneqartariaqarpoq Qeqqata Kommuniani meeqqanut inuusuttunullu sunngiffimmi sammisassaqartittagunuku qanoq ittuusut. Tamaat isigalugu qiviaqqinneqartariaqarpoq pingaarnersiorlugillu qanoq aaqqissuusseqqissaagut, Sukorsi ukiorpassuit Nalunnguarfiup Atuarfianinngaanniit tattoqillutik nalunngilara inimi allamik noqqaasarnikuugaluartut ukiorparparpassuit. Sukorsi nuannersorujussuuvoq inuusuttuaraalluni meeraallunilu, kisianni aamma ullutsinnut nalunngilara naleqqukkunnaarnikuusoq sinaakkutit atortitaasut. Sinaakkutit tassani atortitaasut allaanerugaluarpata qularinngilluinnarpara Sukorsini meeqqanut inuusuttuaqqanullu sammisassarititaasut ullumikkorninngaanniit pitsaanerujussuusinnaasut. Qujanaq. Qujanaq. Taava Atassaminngaanniit Emilia Olsen, tassa akisooq L. Frederiksenip apeqqutigisaatut nutaamik pilersitserusuttoqarnersoq apeqqutigimmagu taanna akilaarisiuk, ajornanngippat. Qujanaq akisuup apeqqutinnut, tassa apeqquteqaatit paasinartorujorujussuuvoq. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami eqqartorparput Sukorsit ornittagaat eqqartornikuuarput, taavalu aamma Nutaraq aamma eqqartukkatta ilaaniipput. Aningaasanik kommunit tapertagaat qanoq ukua qanoruna ingerlasoqarniartoq aningaasat kommuniminngaanniit tapiutit eqqartortillugit. Taamaammat isumaqarpunga akisuup una apeqqutigisaa ila sulisunut allaat sunniutigisinnaasai eqqarsaatigalugit pitaartariaqarpoq nutaamik, nutaamik pitaartariaqarpoq inuusuttuarartatta ataatsimoorfigisinnaasaannik, isumaqarpunga taanna Atassumminngaanniit aamma uagut tapersersortariaqarlugu. Kisianni Nutaraq una eqqarsaateeqqissaanni, aningaasanik aamma tapertakkagut kommunimi qanoq uku atorluarniarigut, qanoruna inerisartinniarigut ersinnerusumik, kisianni aamma kommuni tamakkiisumik taanna piginnginnamiuk, kommuni tamakkiisumik pigisaqartariaqarpoq, isumaqarpugut Atassumminngaanniit taanna uagut suleqataaffigisinnaallugu. Ila peqqinnanngitsumik ineriartortitsineq suliffeqarfiit ila kommuni suliffeqarfiini tamakku ersittut amerlavallaaleramik, soorlu ataatsimoorfiusinnaanngitsut, nutaanngilisut, amerlavallaaleqaat. Peqqinnartumik sulisunullu illersuutaasumik sulisoqassappat tassanasoqartariaqarpoq. Innuttaasut tassa oqaatigisaat uagut qineqqusaarnitsinni tapersiisariaqarpugut. Taava Siumuminngaanniit René Lennart Frederiksen, akisooq L. Frederiksen apeqqutaanut. Qujanaq. Ima. Isumaqatiginikuunngikkaluarpugut kisianni ilumoorpoq, nillerpallaartoq, natermut tassunga attuumassutilimmik akerusuppunga tassani uanga nalunnginnakku Facebookimi saqqummiunnikuusara oqummut tunngasoq 24.000-eriarluni takuneqarsimavoq tassani ilimagaara soqutigineqangaarami taamatut takuneqarsimasoq. Tassani aallaaviusorujussuuvoq oqummut tunngasoq, nillertarneranut tunngasoq oqaaseqarfigilaassavara. Illup ilua 20 graadiuppat, sila minus 20-uppat, oqorsarnerlu taasimappat akornga tassa kanertarpoq, taamatut oquk inuusinnaavoq. Taamaammat una sukkaannaq suliat oqorsarnerluta taakku nunatsinni tamaat aamma Qeqqata Kommuniani ukkatarisariaqalerigut. Taava oqorsarnerunikkut, ussiillinerunikkut, oquk uumasinnaajunnaartinnerisigut aamma peqqinnarlissaaq. Aappaatigut meeqqat inuusuttullu Qeqqata Kommunia, kommunalbestyrelsioreersut suliarsuaq aallartinnikuuaa pissanganartupilorujorujorujorujussuaq. Taanna uanga aamma sulissutigissallugu piareersimavunga, taannalu imaqarpoq ukiorpassuarni aallutarineqarnissaa. Tassunga annertungaarmat aamma allaat pinaveersaartitsinermut tunngasut ingerlanneqartussaapput, pissangallungalu taanna qilanaarpunga aamma taakku marloqiusaatillugit akissutissannut tapertarilaarpakka. Qujanaq. Taava Naleqqaminngaanniit Steffen Johansen, qanormitaava ilassutissaqarpit Mads Mathiesen oqaaseqareermat? Qujanaq akisuut apeqqutinnut. Tassa qineqqusaarutinnut uanga allassimavoq meeqqat inuusuttuaqqallu ornittagassaanut taanna pilersitsisinnaaneq atuarfimmi avissaangasumik taamatut pilersitsisinnaasoq soorlu pilersitsisoqarsinnaasoq. Ukiuni kingullerni ajoraluartumik sammisassat annikilliartorsimapput naak suli sammisassaqartaraluartut kisianni ukiut siuliini qiviassagaanni ukkatarineqarluarnerusariaqarpoq sammisassaqartitsiniarneq meeqqanut inuusuttunullu. Taama tassani isumaqarpunga qinikkat tassani ukkannerusariaqaraat, sammisassaqartitsiniarnerit meeqqanut inuusuttunullu tunngasut annertuumik taakkua sammisariaqarpaat. Naak soorunami qinikkat assigiinngissutigut soorunami aamma iluatsiffeqaraluartut kisianni aamma iluatsinngiffiit aamma oqaatigisinnaasariaqaratsigit. Uanga aamma oqaatigilaarusuppara Sukorsini annertuumik aamma inuusuttuaraanni meeraaninni atuisarnikuuvunga, Nivi tikitsiarpaa ilumoorpoq taamani ulikkaartarnikuuvoq, rækkerlutik isersinnaanngitsut ilaa. Massakkut ajoraluartumik taamaanngilaq. Taamaattumik uagut pilersitsisoqarnissaa soqutiginarsarlugu, taanna inuusuttunut ornittagassaq soqutiginarsartariaqartoq. Aamma una eqqaalaarusuppara massakkut meeqqat inuusuttullu spillerpallaarujussuarnermut, biilerpallaarujussuarnerlu ersarikkami, taamaalillutik ornittakkanut assigiinngitsunut aamma ornigutinngitsoortarlutik. Taanna uagut Naleqqami sulissutigigutsuussavarput. Taava tassa arlaannik nappaaqqittoqartaraluarpoq kisianni ajuusaarpunga taakku massakkut naggasiuteqartitsisariaqarama imaattoq. Isumaqarlunga oqaaseqareertut. Markereersimagikkinnuna immaqa kukkullunga uloqatserpunga taava naggasiutit tulliussaatit ataaseq angumereerusukkakku apeqqut. Taava Inuit Ataqatigiit aappassaaniilermata aamma naatsumik. Qujanaq. Qujanarlu oqaaserisassinnut apeqqutigineqartumullu qujanaq. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaartittorujorujussuuarput, qanimut suleqatigissallusi kisianni aamma eqqaamassallugu Qeqqata Kommunia piffinni arlalinni inissisimavoq ilaatigullu allani aamma inuusuttut meeqqallumi ornittagaat peqqinnannginnerusut ajoraluartumik piullutik. Taamaattumik peqataarusuppugut, qanimut suleqatigerusuppassi suna pisariaqartitarsi tusaarusupparput, pilersaarusioqatigiinniassagatta. Taassuma saniatigut Steffi oqaatigisaanut soqutiginartumut soorlu mobilerpallaarput, spillerpallaarput. Ilaatigut allatut eqqarsariartuaarneq eqqarsaatigisariaqarparput. Massakkununa inuusuttut sumut ingerlarusuttut pissutigalugu qangamut inuutinniarsarisinnaannginnatsigit qanga meeraagallaratta taamaattaratta aamma taakku taamatut inuussapput. Taamatut ingerlasinnaanngilagut, taamaattumik massakkunuku meeqqat sorusuttut qanimut suleqatigitigit, takorluugaq tusaatigit, taavalu peqatigalugit pilersitsisinnaanermik sungiusartigit, sungiusaqatigitigit, tamatta ineriartussagutta tusarnaarsinnaasariaqaratta. Qujanaq. Qujanaq. Tassa Akisooq L. Frederiksen apeqqutigivaa Sukorsip taarserlugu nutaamik sanasoqarnissaanut kikkut suliniuteqarusunnersut. Tassa paasilluarsinnaavarsi aamma eqqaasaqarlusi kingumut tappikaniittarsimasorpassuusugut ila misigisaqarfiginikuugatsigu Sukorsit ilami 70-ikkunniilli atulerami. Tassunga naggasiuteqassaaq Evelyn Frederiksen Siumuminngaanniit, qanormitaava? Qujanaq Akisooq apeqqutinnut. Uani massakkut Qeqqata Kommuniani misissorneqarpoq ornittakkat tassa fritidshjemmit taakkua Sukorsinut paarlattaallutik aaqqissuuteqqinneqarsinnaaneri periarfissaq misissorneqarpoq taavalu atuareernerup kingorna ornittagaq taanna atuarfinnut nuunneqarsinnaanera aamma annertuumik suliaq ingerlavoq, tassa Maniitsuminngaanniit aallaaveqarpoq Aakumik taallugu taassuma Aakup atuareernerup kingorna atuarfik ila marlunut inueruttarpoq. Taava atuarferujorujussuaq sumut atussavarput ullup sinnera. Ullaap tungaani arfineq-pingasuninngaanniit marluk tungaanut inueruttarpat ullup sinnera akilersorlugulu kiassarnera sumut atussavarput. Taamaammat periarfissat annertunerummata tassuunakkut meeqqat atuareernerup kingorna oqitsumik ingerlanneqarsinnaanera tassuunakkut aaqqissuusseqqinnikkut iluarsaanneqarnissaa taanna sulissutigivarput massakkut issiasut aamma neriuppunga qinigaajumaartussaq taanna suliaq soqutiginartoq nangikkumaaraat. Taava tassa oqarnittut kingulliullugu apeqquteqartoq maannakkut naggasiutigissavarput Hans Davidsen Kangerlussuarmut tunngatillugu imatut apeqquteqarpoq. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallisat piareerpata takorloorsinnaavarput sulisartut amerlasuut atorfitsik annaassagaat. Tassunga tunngatillugu Qeqqata Kommunia suliffinnik nutaanik ataavartussanik pilersitsissalluni qanoq eqqarsaateqarpa? Inussiarnersumik inullooqqusillu Hans Davidsen taamatut apeqquteqarpoq. Tassalu taava piffissaq siusuallaanngitsoq taanna tallimat naggasiinerit aallartittariaqassagatsigit tassunga siulliulluni nappaavoq Emilia Olsen Hans Davidsenip apeqqutaanut, qanormita? Tassa suliffinnik soorlu mittarfissuit taakkua atulernissaat Qaqortumilu Ilulissanilu atulissappata sulisunik qanoq, suliffinnik qanoq pilersitsisinnaaneq. Atassumminngaanniit Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiuterpassui aggulunneqarnissaat pingaarutilerujussuupput eqqartussallugit massakkut. Kommunalbestyrelsinngortussap aamma eqqartulereertariaqarpai. Ila suliffissaarutillugit innuttaasut unitsiinnarneqassanngillat, pingaaruteqartorujussuuvoq taanna imaattumik qanoruna Kangerlussuarmiluunniit tamakkuninnga pilersitsinissaq aamma Kangerlussuarmi qineqqusaarnitsinni oqaatigivara, Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiuterpassui qanoq aggulussinnaappat Kalaallit Nunaannut, taamaalilluni aamma Qeqqata Kommunia suliffissaaleqititsinaveersaassaaq aammalu ernumasorpassuit massakkut sulisartut sulisullu qanoq ililluta ikiorniartariaqarpagut, aallartisartariaqarpugut kommunalbestyrelse ersarissumik, taavalu ersarissumik paasititsiniaanerit ingerlattalerlugit aamma eqqarsaatigalugit, kommuni qinikkat kisimik taamatut ersaritsigisumik imaattussanngillat, aamma atorfilittaqarpugut, taakku aamma ersarissaaneq tigusariaqarpaat, soorlu ila suliffissanik ataavartunik sukataaruteqartariaqarpugut, tassa pinngitsoorani taanna soqutiginarnerpaat ilagivaat Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutai Nuummut ilaatigut eqiterortut tigoqqartariaqarpagut ima Qeqqata Kommuniani. Tassa pinngitsoorani taanna iluaqutaassaaq. Qujanaq. Taava Steffen Johansen Naleqqaminngaanniit nappaavoq, Hans Davidsen tassa aperivoq suliffissat ataavartut suut kommunip eqqarsaatersuuteqarfigai, ilissi aamma qinigaassagaluarussi kommunalbestyrelsimilu sulilerlusi, Naleraq sunik eqqarsaateqarpa? Yes, Hans, apeqqutinnut qujanarujussuaq. Tassa Kangerlussuarmi qineqqusaariaratta taava annertoorujussuarmik oqallippugut aamma Kangerlussuarmi innuttaasut peqatigalugit. Tassali aamma assigiinngitsorpassuarnik pissarsiaqarluta. Ilumoorpoq taakkua Nuummi Ilulissani mittarfissuit naammassineqalerpata Kangerlussuup siunissaa qanoq tunineqartortinneqassanersoq aamma annertuumik uagut qineqqusaarutigaarput. Inuussutissarsiutit assigiinngitsut sorpassuit tassa pilersinneqartariaqarput Kangerlussuup inoqaannarnissaa qulakkiissagutsigu. Taamaattumik uagut inuussutissarsiutit assigiinngitsut soorlu assersuutigiinnarsinnaavara sakkutooqarfimmi pilersitsisoqarniarpoq, tamakkua assigiinngitsut tamakku tapersertariaqarpagut, Naleqqamiillu taakkua suliniutigut. Taamaattoq taassuma saniatigut aamma eqqaalaarusuppara Kangerlussuarmut aqqut taamaammat taanna pingaartorujorujussuartut biilinik aqqutigineqarsinnaanngorlugu naammassineqarnissaa aamma tullinnguuttariaqarpoq, suli taamaattumik Naleqqami tapersersukkutsuissavarput Kangerlussuup siunissami ingerlaannarnissaa pillugu. Qujanaq. Qujanaq. Aap, taava Siumuminngaanniit Søren Alaufesen, Hans Davidsenip apeqqutaanut. Nalunngisatsitut Kangerlussuaq mittarfeqarfiinnaanngilaq. Kisianni nunaqarfiuvoq, nunaqarfittuulli allatut, taamaattumik ineriartortinnissaa Siumuminngaanniit aamma pingaartipparput. Taamatut mittarfissuit Nuummi Ilulissanut sanaartorneqarnerisa kingornatigut Kangerlussuarmi mittarfiup ineriartorteqqinnissaa qanoruna inuutissarsiutitigut allatigullu sukumiinerusumik ingerlattariaqarparput. Tassami massakkut takorloorneqarpoq ila takornariaqarneq aallaavigalugu qujanartumik takornariarpassuaqartarmat aamma Kangerlussuaq, allaat immaqa siuttuutut aappaatulluunniit inissisimavoq takornariaqarneq eqqarsaatigalugu. Kisianni taanna toqqammavigissallugu kisimi naammanngilaq, aamma nalunngilarput Kangerlussuaq misissuiffigineqarnikuuvoq marraq allaat naggorissaatitut pitsaasutut taanna imaat nalilerneqarluni. Taamaattumik tamakkua ineriartortittariaqarpagut nunatsinni nioqqutissiarineqarnissaannut aamma Kangerlussuaq ila sermersuaqarpoq, sermersuaq imik kuuinnartoq. Tamakkua atorluarneqarsinnaapput kiisalu sermersuaq aamma nammineq taanna atorluarneqakutsoorsinnaavoq avammut niuerutigissallugu. Tamakkuupput imaat ineriartortitsinermi aamma isigimaarneqartariaqartut. Minnerunngitsumik aamma Kangerlussuarmi nunaqavissut peqatigalugit. Taava tullinnguulluni nappaanikuuvoq saninnippoq Morten Siegstad, Hans Davidsenip apeqqutaanut. Tassa kusanama oqaatigivaa aatsaannguaq soorlu marraq naggorissaatissatut, kisianni aamma qammasissialiorfittut ingerlasoqarsinnaavoq, periarfissaqarsinnaavoq, assigiinngitsunik periarfissaqarpoq Kangerlussuarmi pilersinneqarsinnaasunik, qammasissialiorfimmik pilersitsisinnaagutta inuit ukiorpassuit ingerlatserusaarsinnaapput, inuit suliffimmi pilersitsiumasut ACP peqatigalugu taamatut aallartitsisinnaanissaminut periarfissaqarsinnaapput takornarialerinerup saniatigut. Suliffinni ataavartunik ukiorpassuarni ingerlatsiviusinnaasunik periarfissiisinnaagutta tassaniippoq aamma suliffiit, inuit sulisinnaasut arlalippassuit tassani pinngortinneqarsinnaasut. Taassuma saniatigut neqileriffeqarpoq ukiup ingerlanerani atorsinnaasumik, taama ukioq kaajallallugunngikkaluarpoq kisianni piffissap ilaani atorneqarsinnaavoq. Taassuma saniatigut ineriartortitsinissaq innuttaasut qanoq iliorusussusaat eqqarsaatigalugu ACP peqatigalugu isumaqarpunga ingerlatsinissaq pingaaruteqartorujussuusussaasoq. Suleqatigiissutissaavoq uagut kisitta isummagut naammagalugit pisinnaanngilagut, allanik aamma peqatigiittariaqarpugut. Qinikkat kisitta suliarisinnaanngilarput ataatsimoorussaassaammat. Qujanaq. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit Juliane Enoksen tullinnguulluni akissuteqassaaq Hans Davidsenip apeqqutaanut. Qujanaq Hans Davidsen apeqquternut soqutiginarluinnartumik. Uani qinigaaffimmi naasumi Kangerlussuup piujuaannarnissaanut partiit tamarluinnatta suleqatigiiffigisimavarput ataavaannarnissaa qulakkeerniarlugu. Taassuma suliap ingerlateqqinnissaanut Inuit Ataqatigiinninngaanniit sukataaqqissaagut, kisianni taamaakkaluartoq Namminersorlutik Oqartussaqarfik taavalu aamma naalakkersuisuutitaqarneq pingaarutilerujussuupput Kangerlussuup ataannarnissaanut aammalu ataavartunik suliffeqarnissaq eqqarsaatigalugu. Uani eqqarsaatigivara umiarsualiveqarnikkut taakku 40 millioner illikarneqarallarsimasut imaluunniit peerneqaqqasut ikkuteqqinnissaq Inuit Ataqatigiinninngaanniit kommuni aqqutigalugu aamma taakkua ujartussavagut, tassuunaarlugu takornariaqarneq ataavartumik ingerlassammat. Aamma aqqusinissap taassuma aallartinneqareersup suli ataannarnissaa takkorluukkatta ilagivaa. Immikkut takorluugaraarput Inuit Ataqatigiinninngaanniit Kangerlussuup marraata atorluarnerunissaa, illuliorsinnaassutsikkut periarfissamik atuinerusinnaanerput, tassa paasigatsigu marriornermut tunngasumik ACP iluani uutsivissami peqareersugut, taanna atorluarneqakutsoorsinnaanera Inuit Ataqatigiinninngaanniit periarfissatut taavarput. Taavalu aamma sakkutooqarfinngornissaanut, aamma taanna suliffeqarfitsigut assigiinngitsunik aningaasarsiornikkut isaatitsivissatut takorloorparput, kisianni imaassanngilaq nunaqavissut piniarnikkut innarlerneqassasoq sakkutooqarfinngorneratigut matussuserneqarluni. Kisianni taamaakkaluaq takornariaqarnikkut ingerlatiinnarnissaa Inuit Ataqatigiinni sulissutiginiarparput. Taava saninniippoq Nivi Heilmann Efraimsen aamma nappaanikuuvutit takanna. Naatsumik. Juliane oqaasii nangiinnarlugit Namminersorlutik Oqartussat suleqatigalugit Qeqqatalu Kommunia suleqatigiinnermikkut taakku suliat ingerlareersut saniatigut periarfissarsioqqinnissaq allatigut, soorlu eqqartortarparput Inuit Ataqatigiinni Kalaallit Nunaanni amigaataasorujussuaq inuusuttunut atuarfik Sports og Naturcollege taamatut taallugu allatulluunniit taaneqarsinnaavoq, kisianni Kangerlussuup nunataata uku efterskolit højskolillu taakkuinnaapput, taavalu ingerlariaqqittartut Kalaallit Nunaanni ingerlariaqqinniarlutik utaqqisorpassuusarput, taakku tigusinnaasaat annikikkamik. Taamaammat taanna atorluarneqarsinnaavoq aamma Qitiusoqarfik Qeqqatalu Kommunia suleqatigiilluni taamatut periarfissiisinnaasoq inuusuttunut tassani qanormaa aalajangiussisimasinnaaneq, ukua ileqqussanik assigiinngitsunik ilinniutaallunilu, ilinniutaasinnaasoq, tassami periarfissarpassuupput Kangerlussuup iluani, taamaallaat taanna suleqatigiinnissaq qanoq qanoq sukkut aqqutissiuiniarpugut, taanna apeqqutaasorujussuugami aamma. Qujanaq. Utoqqatserpunga akunnattoortilaarakkit piffissaarutiliuikkatta kingulliit marluk Erni Olsen Demokraatininngaanniit siulliussaaq. Demokraatit Hans Davidsenip apeqqutigisaanut qanormitaava akiniarpat? Hans Davidsenip apeqqutinut qujanaq. Ila, Kangerlussuup piujuaannarnissaa qulakkeerneqapajaarnikuuvoq, mittarfiit heliportiuinnarnissaa anguneqarnikuuvoq. Aamma taanna qujanartorujussuuvoq. Neriuppungalu uagut Qeqqata Kommuniani isorutta kiisalu Inatsisartunngortussat naalakkersuisunngortut suleqatigilluarlutik assoorlutik talittarfeqarneq taanna anguniartariaqarparput piaarnerpaamik, tassami takornarialerisut kissaatigivaat Kangerlussuarmi paarlaasarneq ingerlaartikkusullugu suli, ila tupinnanngilaq Kangerlussuup sila silaannartaa qanoq eqqissisimasuuvoq Nuummi naleqqiullugu taava, ila taavalu aqqusineq taanna saniatigut ineriartortorusaarsinnaavarput, saniatigullu aamma taakku taakkartornikuusaat siusinnerusukkut aamma taakkartornikuuaat marraq ineriartortittariaqarparput, Naalakkersuisut imaluunniit Qeqqata Kommuniat peqatigilluinnarlutik qanoruna nunarput aningaasarsiornikkut aamma ineriartorusuttoq. Qujanaq. Taava naggasiuteqassaaq apeqqummi tassunga akissuteqarluni Ane Kaspersen, Hans Davidsenip apeqqutaanut takanna. Qujan apeqquternut. Pingaaruteqarpoq innuttaasut peqatigalugit, nunaqarfimmut aqutsisut peqatigalugit, kommunalbestyrelsimi isertussat peqatigalugit, suliffissaqartitsiniarnermut taakkununnga tunngatillugu innuttaasut naapillugit eqqartorneqarnissaat aamma. Taavalu soqutigigatsigu utikajaarfigivarput Kangerlussuaq. Taamaammat takornariaqarneq taanna eqqarsaatigalugu pilersaarusiorluakkamik soorlu assersuutigalugu Kangerlussuarminngaanniit Sisimiunut akeqanngimmat inuit qassit takornariat ingerlaarfigisarpaat. Eqqunneqartariaqarput aamma tamakkua. Qujanaq. Tassalu taamaalilluni kingulliulluni Atassumminngaanniit Hans Davidsenip apeqqutaanut akissuteqarpoq Ane Kaspersen. Oqaatigereerikkattut sisamat qeqqa taamaatittussaagatta maannakkut partiit naggasiuteqassapput tamarmik minutsi ataaseq atorlugu. Aallartikkatta makitsinikuugamik taakkua tulleriiaarnikuunerit maannakkut mumillugit illuatungaaninngaanniit Naleraq, Demokraatit, Siumut, Inuit Ataqatigiit kiisalu Atassut, tassa taakkua tulleriinneralugit taamatut naggasiuteqassaagut. Una aaqqilaanngualaassavara assiliivik. Assiliisuutigalunga apersuillungalu. Taava piareerput Naleqqaminngaanneersut, minutsi ataaseq takanna. Yes, Naleqqami nukissaqarluarluta kommunimut inuit qulingiluaalluta sassarpugut. Naleqqami innuttaasut qanimut peqataatikkumallugit kommunimut sassarpugut. Naleqqap pingaartilluinnarpaa nunaqarfiit illoqarfiillu assigiimmik ineriartortinneqarnissaat. Naleqqallu pingaartilluinnarpaa suliat assigiinngitsut soorlu pappilissatigut ersittut taakkua timitalersornissaat taavalu qineqqusaarutit timitalersornissaat taakkua Naleqqap pingaartitarilluinnarpai. Kommunimi suleriaaseq Naleqqap aamma allanngortissavaa pappiliarsornerujussuaq soorlu ilaa puigorneqartartut tamakkua pappiliarsornikkut tamakkua aamma iliuuseqarfiginiarlugit. Aningaasarissaarneq aalisarnikkut piniarnikkullu aamma Naleqqap pingaartilluinnartutut isigivaa. Inunnut isumaginninnikkut annertuumik Naleraq suliassaqarpoq, taamaattumik apriilip 6-ianni Naleraq puigorniaqinagu periarfissaavoq Steffen Johansen Mads Mathiasenilu. Qujanaq. Qujanaq. Taavalu Demokraatininngaanniit Erni Olsen tulliuppoq, siuliani inissilaarlugu, minutsi ataaseq takanna. Aalisakkat qinersisartut. Qeqqata Demokraatit ukiorpanni saqqummisimanatik kingumuuteqqipput. Nukissaqarluarpunga kisermaajugaluarlunga. Ilaquttarpassuakka aamma makku suleqatissakka. Taamaattumik eqqarsarluarit. Siunissaq qulakkeeruk. Nunarput tungujornerusoq, kommunerput tungujornerusoq, uummaterput issaakuujusoq. Qinersilluarisi, qilanaarpugut sukataaqatiginissassinnut. Qujanaq. Erni Olsen, Demokraatininngaanniit. Taava tullinnguupput Siumuminngaanneersut aamma piareersimapput, minutsi ataaseq takanna. Qujanaq. Ataqqilaartoq qinersisartut, maannakkut tusarnaarpasi qineqqusaartugut, tusarnaarpatsigut. Partiit tamarmik kommunimut sassartitaat siunissami ajunngitsumik ingerlanissaa siunertaralugu qineqqusaarput. Taamaattumillu suleqatigiinnissarput aamma anguniarlugu periarfissarsiorluta eqqartuivugut. Siumumi sassartitagut tamarmik politikkikkut sulinissaminnut piukkunnaatiliupput, kommunalbestyrelsimilu sulinissaminnut sillimmartaarluarsimallutik assigiinngitsutigut, assigiinngitsunillu tamarmik piukkunnaateqarlutik. Taamaattumik kommunalbestyrelsimut tunniusimallutik sulinissaminnut qilanaarlutik qineqqusaarput. Qinersiartoruit eqqaamallugu Siumukkormiumik taasinissat kommunerpummi ingerlalluarpoq Siumumi aqunneqartoq. Qineqqusaaqatigisimasagullu tamaasa maannakkumut killiffitsinnut qujanarujussuaq qineqqusaarnitsinnut aamma torersumik ingerlasimanerput qujassutigivarput. Qujanaq. Yes, taava. Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma piareersimapput, minutsi ataaseq takanna. Ataqqinartoq qinersisartut, Inuit Ataqatigiinni sassarpugut malugeriikkatsitut pitsaassuseq takutitarput nassarlugu. Tamannalu periarfissaq qanoq atorluarusunnerit apeqqutaaginnarputit. Kommunitta pisariaqartippaa pitsaasumik peqartunik aquttoqarnissani, tamanna atorluaruk qinigaatitagut amerliariarnissaanik periarfissitsigut, illit kommuneqarfittalu pisariaqartippaat tamanna. Aquttoqassuseq ilisimasanik ullutsinnut naleqquttumik allannguuteqarfiusorlu kommunitta illillu pisariaqartippaa, allannguutinik takorusukkuit periarfissaq atorluaruk Inuit Ataqatigiinni qinersinikkut. Pilersinniaratsigu innuttaasunit sunut aningaasarsiornikkut qaffariaatilimmik malunnaatilik. Siuariaatit aalisarnikkut inuussutissarsiuteqarnikkut aamma suliffeqarnikkut assigiinngitsunullu ersiutillit. Taamaammat Inuit Ataqatigiit peqatigalugit kommunimi allanngueqatigisigut. Qujanaq. Taavalu Atassutikkut kingulliullutik takanna minutsi ataaseq. Qujarusuppugut Atassummi qineqqusaarnitsinni innuttaasunut qineqqusaaqatitsinnullu. Qineqqusaarnermi annertuumik eqqartorneqartoq innuttaasut atukkamikkut sullinneqarneq, inuuniarneq, inissaqarniarneq, ilaqutariit ikorfartugassat, inuusuttuaqqat ikorfartugassat, utoqqaat, innarluutillit angajoqqaarsiallu. Tassaapput tamakkua sullinneqarnermikkut iluamik ikorfartugassat. Ilaqutariinneq tassaavoq toqqissilluta nunami najugaqarfitsinni inuussasugut. Ilaqutariit nukittuut aamma nersualaartariaqarpagut, taakkuummatami sorpassuarnik kivitsisartut. Qeqqata Kommunia ataasiusoq innuttaasut tusaallugit sulisa. Atassummiit inoqitiutillugu sullissinissatsinnut piareersimavugut. Unittoorutit uniffigiinnarnagit uniffigiinnarlugit nukissaqannginnittaqaaq. Allannguilluni inuuneq nuannersumut saattarpoq. Qinersilluarisi. Aatsaat qineqqusaaleraangatta qinersisartut ataqqinialertarpagut, Atassummi ataqqiuassavatsigit. Qujanaq. Qujanaq. Partiit tamaasa qutsavigaagut qineqqusaartitaallu. Kommunalbestyrelsimut qineqqusaartitsinerit sisamaat naggataallu tassa maanna naanialissavarput. Taakkua YouTubemi Sisimiut TV-ata kanaliani aamma takoqqinneqarsinnaapput, imaluunniit aamma Inatsisartuni qineqqusaartitsinerit marluk ingerlassimasagut aamma YouTubemi tassani takuneqarsinnaapput. Marlunngorpat aprilip arfernganni tassa taasiartussaavugut, qinersiartussaavugut. Tamassi qinersiartorluarniarisi qinersisinnaanngoreersimasut aammalu unnussiorluarisi ullumikkut arfininngornerup unnukkiartulaalernissaanut imaluunniit unnunnissaanut. Qujanaq isiginnaarajut.